ég nenni ekki að tala Motherfucker spurðu mig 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 Nenni ekki að tala Afkomandi engin myndi stala aldrei kallt gauð Mörgum mættum engin flutta lundir og nú markbrauð Tilbúin í drama því að skrákarnir eru spettir ekki belti og þeir hlakka ekki til Þú ert ekki labbandi með krú, þú ert ekki úr Sama efn og ég og mínir dudes, þekkir ekki fúl Þú ert ekki með nógu með views til að vera rude Röddin þín er ekki nógu djúp, þú ert ekki cool Ég rólið með kríkum með mér Þú hefur ekki efni á blíkinn á mér Ég gengi föðunum mínum, ekki stýrist í hér Valgriðsli kröfur því mér líður svo vel Spurðu mig motherfucker, spurðu mig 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 Spurðu mig, spurðu mig Spurðu mig motherfucker, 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 spurðu mig Því ég nenni ekki að tala Motherfucker, spurðu mig Spurðu mig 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 motherfucker, spurðu mig Motherfucker, spurðu mig Come on Ekkert fake, það ekki pósu Þykir það leitt en allt í góðu Self-made, tína upp krónur Góð svo feitt, ég gef mér sósu Ekkert fake, það ekki pósu Þykir það leitt en allt í góðu Self-made, tína upp krónur Til ekki kring og alla haldandi Já, það sattur og staði sem ég komin á En ekki við náttúrulega Má spila fyrir smá, drukka gefðu mig breyk Kann mig fagalt upp á tíu, hætti spilinu leik Kvöldin eins og mánuðu við höfum það gott Þessi flexus fara þegar þetta mun verða stopp Einhver styrrastar á mig, tekur ekki lappa við Frættir sem ég borga get, ekki vera að trufla mig Góð svo feitt, ég gef mér sósu Ekkert fake, það ekki pósu Þykir það leitt en allt í góðu Self-made, tína upp krónur Góð svo feitt, ég gef mér sósu Ekkert fake, það ekki pósu Þykir það leitt en allt í góðu Self-made, tína upp krónur Þetta allt í góðu boy, þú veist ekki með sósu Lendist það mun dúdum en ég held mér alltaf góðum Tölur sem þú getur dreymt veist að við erum stórir Virkum dögum líka alltaf 100% gróni Motherfuckers til að lúka sig ég Vil að feta ekki með sparinn en það gengur ekki vel Motherfuckers bara tala cash Ef þið bara vissu enga mann verið mad Ég með stúðuða vasa, þú með gödóta vasa Ég með penning og gasmar allar Nættur að brasa, ég og tjómættum á svæðið Og við förum með því við ekki hvort að þykja gera Lifa helluðu, lifi stóra Tölubói gera kassa inn Vinnu minn, þetta kannski bara passa þig Gæla þín, hún fæn, hún brasta mig Soka fín, soka sæt, hún snappa mig Hvar að frétta vinnu vinna 8-5 Vinna bara kassa til að reyna kassa smá inn Ég vinn hálftíma gott í happ og niður í þig Heitir þú ekki með aldur en þið hleypa mér inn Góð svo feitt, ég gef mér sósu Ekkert fake, það ekki pósu Þykir það leitt en allt í góðu Self-made, tína upp krónur Góð svo feitt, ég gef mér sósu Ekkert fake, það ekki pósu Þykir það leitt en allt í góðu Self-made, tína upp krónur Ég meika meira, við erum ungi meika meira Við erum úti allir nótuna, vinna ekki leika Já þið tala ekki, svar ekki, gef mér pening og spar ekki Því ég kaupi mér sterka sósu og setja nefnir matinn minn í tap ekki Túpustjörnur ungi freka talentið Þú bað mig að koma til sín ekki til að tala við Ég lifi bara í núinu, ég nenni ekki að plana mig Ég enda alltaf á sama staðnum, fáið sem fatta mig Sósa mín að dreipa þig Hún dreifar alltaf mikið, það dreifbreyt Sósa mín að dreipa þig Hún dreifar alltaf mikið, það dreifbreyt Já, komið sæl, Fortnite Legend nr. 20 Gói Sportrund er rétt komin Endilega bara læka kommenta, deila Við ætlum að gefa kannski fullt af ykkur skemmtilegt og allt er komið Ingi Bauer
kemur á eftir. Og góð sport kemur líka. Sjá hérna Ingi Báðar. Ingi Báðar har pappaði Íslandsson. Gunnar Björn, softbox, já. Þú sagði softbox. Þú sagði það, ekki ég. Sokkar. Hvað er sokkar? Þetta er frosið hjá Inga Báðar. Alvar vel gert, búin að læka sér á kommenta. Það heyrðist ekki í mér. Heyrðu, ok, ég skal hækka. Heyrðu betur í mig núna? Svona? Ó. Þetta gerist stundum, sko. Má ég það? Motherfucker. Hello. Ég held að þetta er ekkert að virka. Já, gott svona. Takk fyrir þetta, Gunnar. Snæbjörn er hérna allir ferskir. Ég er ekki alveg tilbúinn. Ég er svona aftur að hita mig. Við erum fókuð nýjan örgjörfa, þannig að því sem hefur verið að kvarta undan laggir, það er ekki að fara að gerast. Sörg segðan ammabaxis, þú elskaði stól Gjöfger. Æ, leiðast það virki ekki. Oh shit. Ég var að fyrir lengar fyrir mig. Þú lokaði bara að opna þetta. Ok, þú múið að fá okkur mikið Mountain Dew í lífinu. Þú múið að sakna eitthvað sér að gerast. Ég er múið að sakna sér að gerast. Jólar, nerd í forferðinu mór, Patrikur, Sjöfungur, Extra og starta aftur. Nice. Þess að fá sér Mountain Dew. Já, það bergmálar, segirðu. Leið maður að kíkja á þetta. Já. Ok. Það er að kíkja á þetta. Bergmálar, segirðu. Maður sjá. Vá. Hanna? Ok, það mjúta þig. Mjúta þig. Freddy. Ekki lengur. Blessaður Jón Ingi. Það var strákur sem tók þátt í hérna gjafaleiknum. Hann Villi Björgun. Og hann vann svona Mountain Dew ból. Frekar næs. Frekar næs. Heavy næs. Ok. Þannig með fyrst fyrir að kommenta hvar lendum að lenda þar. Þetta kemur inn hjá þér. Ok. Fyrst fyrir að kommenta, ég er með... Ég held að það sé bara að byrja þess að Já. Það er tölvöld að vera þess. Ég hef myndi í smá vandræðum með spilum. Shoutout á... Já, góð lag. Shoutout á Ólar. En fyrst fyrir að kommenta... Lúleik. Júlíana Arndísi Hestasafni. Það er einhverja lúleik. Við erum greið að fara í lúleik. Harald Nefis
við tjekka þér. Bergmál. Bara að lýsa það svona eða? Bergmál. En það er það lóðstíð. Þú ert komin inn? Yes, ok. Ég er Ludvig. Settu bara fótbolinn. Ja. Ég elska að spila Fortnite og að finna tegnum á saman tíma. Ludvig. Ég er að vikið sig einn og ég er að hlusta það. Search chest and loot there. Það var það. Ég er með góða spókverðar snart. Blessa, yngir í fortverðinu mæ. Taka af. Mjúta það. Já, mjúting. Búin að mjúta yngar. Svona. Já. Spilum við það. Segðast það. Sorry. Shit. Það er ekki áfram. Það er alveg frekast mikið sko. Nei, sko. Við erum svona íbúinir að skipta myndinni til að tala hérna. Og við lendum í að stríma hvað var sem að lagga þetta. Það er takk fyrir einhverjum. Við lagga með stríma. Ok, ég var að slátra það. Slátra. Ég er að mynda það. Já, þú er að mynda það. Hvað er það? Ég sé það ekki að fokka það mig. Bullshit, þeir eru að fokka mér. Það er fokka mér. Nei, hvað er fucking Mattias? Mjúta. Ég tjekka hvað það er Bergmál. Wow. Geðveikt. Hvað er fólk að tala um Bergmál? Tjekka það. Bergmálar í þessu? Annar varmaskólar? Er eitthvað í gangi í annar varmaskólar?
setja lag inn í hann sem heitir Herrnirfnir. Svo tala um þetta hraðar hérna eftir því hún spyrir fleiri leikir. Það heitir Shout Out mig. Ég setja það hérna inn í playlista. Ice Cold Fortnite, Shout Out mig. Það setja það í Q núna. En núna. Er ekki það ekki fæst? Hvað er það að gera? Er það bara út á landið með nefnina? Sjáum það á, já, sjáum það á þig.
ég er ekkert að afsaka mig, en ég er bara að segja þú veist, að þegar maður er að fylgjast með streami sig í lagi og checka þetta sig í lagi og hvað hún er að gera og þú veist, því eftir að góðu sportar þá er smá erfitt að einbetta leiknum líka, sko. Þannig að það er svona smá hægur í gang, skilur við. Það er bara starrið, skilur við. En þú veist, svo er maður líka pælið, sko, Ingi er að segja og hvað hún er að gera og Ertu að reyna að byggja? Og hérna er fyrir skotið. Það er ekki hoppað að byggja, svo í kirkjunni. Á það veitu, hæ. Ég er að kantinu sína. Við erum einu sem verðum hérna. Það er engin annar hérna. Drektu? Já, það er búin að drekka. Svo mæli ég með, allir sem eru að horfa, mæli með að followa þetta brekka. Það er þessu. Stóð sjálf til hana. Þetta er að gera snæpið til frekar. Þið er rétt. Ingi Báar verður að stríma helgina á iPhone-stafnir og meðan verður í miðinni. Núna er þetta að hafa þetta. Þeir sem eru ekki búin að like vídeóið, gera það núna. Hvað er þig? Þú að like. Svo snæper, það er 2 snæperum alltaf mikið, sko. Löngu búin að læka Power Kid það, það er svo mikið Power Kid, sko. Hefur þið spennt fyrir góða sporturinn? Kommentið þá, gói! Sjökvenn. Ingólfur! Blessar! Hvað segir þið? Flott hefði? Hæ? Já, það er sérskapin gestur, góð sportarandi komin. Hvað er kamera? Hún er hér, við ætlum að stækka hana fyrir þig. Jó! Pása tónlistina. Pása tónlistina, stækka kameruna. Hver er linkurinn á þessu? Linkurinn? Það er nokkuð að spyrja. Ice Cold. Ice Cold er ekki linkurinn, sko. Ég skal senda þér linkinn. Vá. Hvað er Ingi Bauhaus? Það er Ingi Bauhaus er að vinna, það er kallt. Líkur að senda það. Já. Þú ert komið linkinn. Þú sendir mér? Já. Nice. Nice. Hvað segið þið? Blessaður Geiri Gaur var að spyrja, hvað segið þið? Bara mjög gott. Ég hitti þið síðast á Blackbox. Er það fyrir að gera Monster? Þú komir í gaming gear. Monster eða? Alltaf. Viltu Mountain Dew eða? Þetta er ekki spons. Viltu Mountain Dew? Já, ég fekk mér að vísa einn í dag, sko. Ég sá á snappinu þinn. Já. Síðast þegar ég hitti þið, það varst á Blackbox. Já. Og ég var að segja að okkur fyndið og verið að kommenta, þú veist, Tinna. Já. Það var mjög fyndið. Ég ætla að hún er frá Við þurfum að fylgja mikið bók. Eða fylgja það? Já. Sýndur þú. Já. Það er alveg ógeðslega margir að horfa á leikinn sem eru bara 30 ára.
Út af þeim var ekki. Það eru stórt sjátt á Það þetta. var 3 gullir. Finnst Já, Ingi var ekki. Ingi var ekki með þetta. Ég fekk hérna hana Rögnu. Já, Hún var hérna að borða. Blessaður Bjarki. Ég er ferskur en þú. Stefán, þú láta hann spila í þessu. Þetta er allt í lagi, slaka Nei. bara á. Nei, Nei, sko, Af því að þessi- þessi lakkar svo. Já, Slökum slugum á. Kóttu með. Stefán, komdu. Já, fuck. Óþægilegt að sjá okkur ekki, ég veit ekkert hvert ég á að horfa. Myndaðalinn hérna. Ég skal færa hann nær þér. Hversu víð er hún? Ok, ég skal breyta hérna. Skal Skal breyta þessu. Ekki standa þarna samt. Hérna, nú sérðu það. Hey! Hérna. Hvað fór þetta? Streamlabs? Já, þetta er Streamlabs. Streamlabs? Er ykkur hérna sem hækka mækinn? Ok. Kýma ekki. Svona. Er ykkur hérna sem hefur séð vlogg nr. 4 hérna, góð sportræð þetta sponsum? Já, snakka. Er fólk að vinna þetta? Já. Blessaður Kasper. Sindri, hættu þessu. Þú mátt líka alveg... Já, ég myndi passa hann á Sindra, hann er, já, svona eitthvað fyrir að vara. Ok, wow, þetta er magna. Já. Ertu farið, Sindri? Hann er fann. Ætlar að fara eða ætlar að, hún átt alveg chilla það? Nei, Ég segi gott. Sér stormurinn endaði akkurat hérna. Nei. Það er bara, nýtum klippingu. Nú ert þú Ingi Báður. Nú er ég Ingi Báður. Ég mæli samt frekar með að spila þessu tölu. Þú er betur það? Getur ekki spilað þessu. Akkur? Hún er bara svona, já, tókst þú úr sambandi þarna? Já. Já, ok. En þú veist, Hún er fín sko. Hún er bara, þú skil ekki allir horft á, er það? þetta er talað sem fólk horfir, Fuck. ég held að fólk vilji, Ég sökk í svo leik, sko. það er bara skemmtilegt. Þessi leikur sökkar, Ha? Stefán. Góð sportfrönd hatar Fortnite, anskotin hafið það. TMC. Góð sportfrönd hatar Fortnite. Ég er líka ertu farið? Sjáumst. Bye. Nei. Sjá það. Góð sportfrönd gerði eitthvað á hérna Instagram og ég sagði góð sportfrönd hatar eitthvað og ég var svona djókið þér, mannstu? Já. Ég man ekki hvað það var samt. Manst ekki hvað það var. Hvað var það? Manst alveg hvað Það var eitthvað kostning sem ég var með á Instagram. Kostningu. Fíliði Fortnite? Já, og ég Or segi not? góð sportfrönd hatar Fortnite. Já. Ég fíla ekki hann leik. Já, góð sport. En samt þetta spila. Herðu, Jón Ingi segir hei góð sportfrönd. Hann er ógeðslega duglegur að kommenta. Hver er Jón Ingi? Já. Hann er með sitt eigin YouTube channel, er að gera tónlist og vlogga og svona. Já, Snorri Skills eða hana. Snorri Skills. Er Snorri Skills mættur eða? Hann er mættur. Hann er mættur. Gildir Til þú að hann hann... með 5K, Snorri. Já, vá, til hamingju með það. Það mætti ekki drepa að deila þessu. Varst þú... Sjáðu loftbandinn. Sko, streamið okkar lagga alltaf ekki mikið, svo fengið okkur nýjan örgjara. Það er hægt að lagga. Þetta er frekar sweet setup. Geðið þetta, sko. Þið er bara með örgjó. Þetta er örgjó í hérna, ekki? Jú, þetta er bara tölv. Þetta er bara tölvan. Þetta er ekki minni divins. Ég var að mæla þetta. Og þá bara... Þú varst að mæna bitcoin. Já, ég var að mæla þetta. Það er fucking mæla. Tjekka það, ég runni og þeir veit ekki að mér. Það er trú. Oh shit. Já. Þarna, takk góða Stefán. Herru, það er námskeið bara 2019. 2019 námskeið. Ok, hvað, þetta eru virkustu kommenta Já, það er alltaf duglegir. Shout out á Jón Inga, shout out á Snorri Skills, shout out á Bjarka Skills og Minecraft videos. Vá, umrætt umsinni. Shout out á Bjarka Við Freyr. erum sko með setup, við erum með logo hérna. Við erum með logo hérna á skjánum. Svo erum við með webcamin hérna. Já. Svo erum við með kommentin sem koma hérna. Hérna. Svo erum við Instagram okkar hérna. Góður sportrönd. Já, þú verður að skelltu graða sportunda menn. Instagram.
góði sporturinn. Og svo erum við með hérna, wow, stór skjá. Oh! Hæ, Hi, hello guys, it's your boy, Stefán Atlas, Hérna er þetta Stefán flippa. Atlas. Ha? Hérna er þetta flippa. Já, ég var að því, sko. It's your boy, It's your boy, Go Sporters, and Stefán Atlas. Welcome to Fortnite's live streams. We're going to have a great time. Hvað er það lengi? Hvað er live stream lengi? Bara þeir eru viljum, sko. Aha. Við hættum bara þeir eru viljum, sko. Oh, Þeir eru allir hægt að horfa. fuck. Ég ætla að hringi Tinn og segja hann ekki að vaka eftir mér. Ekki vaka eftir mér í kvöld. Veistu það, va? Vinna. Nákvæmlega. Ég heit ekki nú. Ég var mjög lengi að Fatta. líka skynja hvað varst að gerast. Svo hérna þegar stream er alveg að byrja, þá kemur hérna stream starting soon. Og þá erum við hérna alveg að byrja. So we'll be right back. Já. Viltu svæfublinka? Er þetta ekki pirrandi? Ég er búinn að gera svo. Ok, Er þetta ekki pirrandi fyrir fólki, þú veist, fólki byrjað að horfa og þú veist bara eitthvað að fokast? Já, þú veist, við getum byrjað að spila. Ekki að geima? Ekki fyrir að geima. Geima? En ef að invite einhverju fólki með eða? Já maður. Bara þeir sem eru fyrstir að senda invite, fá að vera með. Game on! Já, Já. game. Good game. Good game. Ég sé þetta. Ha. Tróða þessu. Ég, sko, heyrist vel í mér hérna. Hvað segir fólkið? Heyrið vel í honum? Heyriði vel í mér hérna. Þessi Mike Ingi Bauer er náttúrulega hljóðtæknimaður. Gerði náttúrulega spurðið um remix, hann staðsetti mikrofónu akkurat hér svo það heyrast vel í öllum. Kemur Ingu eftir það? Já, Ingi kemur eftir. Herru, við ætlum að bæta við fólki. Við vorum að fá invite frá þessum. Inviteum hérna Elias, Svavar Trausta, Kasper Lars, Erla BH og Heiðar Guðni. Og hann sem er fyrstur komin í partíið, hann spila með okkur. Myndi mjúta mig. Æðislega. Já, mjúta þig. Hvernig gerir þið það? Fer hérna. Gamers. Ingi Já. Bauer. Mute. Þá heyrir ekki í mér. Regular. Það eru, hérna... Þú heyrir þeim. Já, heyriði mér það? Jó. What's up? Hvað segið þið? Hvað heitið þið fullu nafni? Hvar búið þið? Hei, nú eru fólki spennt með að koma í svaka partí. Þú ert eftir að íta á reddi. Já. Hefurðu spilað hann leik áður, eða? Fokka þér, Stefán. Fokka þér. Alveg fyndið, já. Hefurðu ekki spilað hann leik áður. Hvað segið þið? Elias var eftir að íta á reddi. Ef hann ítir ekki á reddi innan 10 sekúnda, þá er hann bara að kikka á partíð. Elias, reddiði að fara að horfa á landsleikinn. Landsleikur Fortnite. Þetta er svona goggur. Landsleikur Fortnite. Já. Já, maður. Ég heiti Stefán. Nei, ertu að grínast? Já, ok. Ætt. Oh, fuck. Það er bara, erum við ekki með mismunandi hérna með loka? Jú, nú mútu Ég vil svitna. Viltu svitna? Hérna, ég man ekki hvaða shortcuts ég var með á hérna byggingardarslega. Já, tjekka shortcuts. Þú veist, það er 1, 2, 3. Já. Tómas Velding er svakalegur, hann er bara að carry okkur í victory, sko. Fight. Skilur hvað eftir vinnu. Gett. Húr. Svo ítur þú bara reddið yfir þetta reddi, ég ætla að pissa. Já, ok. Satt. Fólki sem Tómas horfa- Velding. Hann er sjúkur, sko. Hann er sjúkur. Jaha. Hann getur Við þú ítt að redda svona 10 sekúndur, ég ætla að pissa. Hann er í þrefalt í okkur, hvað gerir ég þá? Það þarf að pissa. Heyrir hann þrefalt í okkur? Tómas? Já. Segðu bara mjúta eða? Ég veit ekki hvað ég á að gera. Stefán er farinn, þannig að já maður, what's up? Býta aðeins, Stefán?
að fara að pissa. Hann er með mjög litla blöðru. Hvað segir strímið gott? Hvað segir strímið gott? Ekki stemming? Jó, Jansi. Heyrðu í mér eftir strímið. Það var geðveikt sko. Við fórum í 7 daga til Ítt á Reddi. Já, hvar er Stefán? Er ég einn? Já, það var næs í New York sko. Við fórum til New York í 7 daga. Það var næs. Það var fucking sick. Ég er að íhuga að það skipti tölvu við hann. Þetta laggar alveg hjá mér. Ert þú að spila í símanum? Nei, ég er að horfa á það. Damn, future's now. Það var að spila hvað droppa. Droppa, það sem fólki kommenta, það er fyrstur að kommenta hvað droppum, við droppum þar. Fyrstur að kommenta hvað droppum, við droppum þar. Ég ætla að vara þig, þú laggar smá. En við getum switcha bara. Hvað sagði, já, hann laggar svolítið sko. Herru, fyrstur að kommenta. Þeir geta að laga það sem okkur laggar þetta, þetta er æmak sko. Já, ég Þetta er veit. Fortnite. Lootleg. Fúl ekki lootleg. Hann er gríði. Thirsty Diver. Herru, hvernig heitir þið núna? Er sjóðu það lágt? Gunnar, Björn, þegar þú ert að horfa. Hvernig lukkar? Já, hann lukkar. Það er svo mikið Mountain Dew, þú þurfum bara að fiska. Ég er að lagga hart sko. Það fylgir sko. Við vorum á nýjan örgjur eða þessa, en hún lekkar ekki neitt. Új, varstu að hópa? Það var Europa? Já. Shit. Yes, sporti. Já, það? Þú voru að passa á Thomas Vending, hann er svakar mjög. Já, það skiptir. Næs, mjög. Já. Hvað er það? Rauður það? Getur þú sagt Thomas Ég er Vending með- að ég er ekki með neinn byssu? Nei, ég er bara með byssu. Gunnar Björn Mjöstar, já, Gunnar er með henni. Kommenta á þetta horfa þetta, Gunnar er með henni. Ok, ég hitt Takk. Æ, Thomas Vending er döður, þá voru allir döður. Hvað er í gangi? Sprengur í gangi. Það er eitthvað dúta að negla sprengjubinna. Hvaðan kom þessi gauður? Ok, við þurfum að taka hann. Tekum hann. Takk svo. Kasper. Ég er að deyja. Æ! Vinnarskónum. Hvað er í gangi? Hérna getið þið séð góða sportart spila Fortnite. Já, góða sportart er mikill mestari. Team Iceland.
Þetta pínu það. Já, vel gert. Fuck! Fuck! Ég hata geima. Sjá hvað Kasper gerir. Herri, ég ætla að beila á þessu, þetta er fucking leðalegt. Hún mátt fara hingað. Nei, þetta er alltaf góður. Þú veist, Axel. Challenge bara hérna. Ég er bara styrðið eitthvað. Þetta Jú. er fólk. Bara minnka gæðinu. Já. Þetta er bara medium, skilur við bara. Herru, þú mátt vera hérna tölvið hérna. Þetta er, herri. Nei, ég vil að fólki sjá þig, skilur. Þetta er fucking Þú alltaf. ert stjarnan. Við syssum á eftir maður. Herru, Tjörfi Jóns, blessaði mistari. Hann var að, Tjörfi Jóns. return to lobby. Já. Það var að hlusta aðeins á strími, sjá hvernig hljóður er. Ég hefði það gott en þú, var gaman með Inga á hann. Blessaði Jan C. Herru, við vorum að spá í að gera svolítið skemmtilegt. Hvað? Við ætlum að spamma hérna Steindór Junior og segja fólkinu sem er að horfa, senda honum skilaboð og segja eitthvað hérna subscribe Ice Cold. Nei, að senda skilaboð á hérna Steindór Junior. Það er að reyta Steindór Junior. Já, og bara þú veist, láta fólki senda, spila þeim Ice Cold. Þá spila fólk með hann. Já, okkur ekki. Hann veit pottet hvað þið eru, sko. Þetta sé bara tilviljun að hann sé allt í einu byrjar að stríma Fortnite. Herða fyrst hér. Já, hún gríps. Ekki margir sem vita þetta, en ég og Gói vorum saman í menntaskóla. Saman í íþróttum. Já, það var svakalegt. Hérna, hvernig allt tapa í úr þessum leikans. Já, X og þú veist slaufa, eða þú veist X og svo bara ídra á Windows-menn. En þú ídra á svona. Já. Já. Gaman. Það er ekki komið. Já. Herru, fyrst að koma þegar við lendum það. Já, við ætlum líka að switcha upp og leiða fyrir með öðrum að spila með okkur líka. Það var svona lélugur leikur þarna, fyrir neitt Já. Lækka. Já, er þetta alltaf hátt núna? Já, ok. Það er alltaf gott. Herru, fyrst að koma þegar við lendum það. Hann segir alltaf lútleik. Við erum ekki að vera shifty. Þeir eru að læra stað, sko. Það er ekki að læra stað. Það er að segja, það er alltaf mikið, þú veist, það er legin stríma. Það er eitthvað að þessu. Já, bara gera þetta fyrir. Já, það er rétt. Það er rétt. Þú ert alveg myndalega guð, sko. Takk fyrir það. Yes. Þú veist, ég var alveg til að sjá það, þú veist, í svona wife-beater eða Oh my svona god. Bruno skíl. Alls ekki inni, sko. Bara, þú veist, á ströndinni hérna í Nauthólsvík, bara eitthvað, góð sportfett með þessi gleru. Vá. Kyntátt. Hvað er það að meina? Ég er að hrósa þetta her í vittu, þetta er kyn. Það er það búin að kyn það. Are you trying to make a beef with me? Kasper er alltaf ráð. Fuck! Nei! Æi! Þú döð! Það varst að segja eitthvað. Þegar Kasper var að slátra hann, hann kom með 2 kills. Ég var bara að leita byssu, sko. Kasper er svona. Það er henni. Mörka! Já, ég fíla það. Ég fíla svona dót. Við gestur að gera þetta, gæja! Þú mátt fara þess að tala þú vilt, sko. Þessi nýja örgjör er góður, sko. Þú mátt fá, hérna Já, örgjör. svissum. Þetta er algjörlega ömurlegt, sko. Hvernig staðan á, er leikunum byrjað? Nei, 10. Herru, já. Tómas datt út. Kasper er að standa sig ógeðslega. Hey! Yo, man! Samt ekki. Þessi tölva er að lagga í drasl. Aha! Já, ekkert smá mikið, sko. Yngur eru fyrstu fréttunar. Hvað rugl er þetta? Þetta er fucking... Þetta er góð tölva. Það Já, ekki? það er ekki það góð fyrir leiki, sko. Það er hækka í. Varstu að horfa á þetta á leiðinni? Já, maður. Hver vorum það?
Tjörfi mættur eða? Hæ? Já, Tjörfi hérna líka. Herru, hérna er að invita fólki sem var að invita okkur í partí. Já. Invitations og invite. Það er hérna, já, samtíð. Þetta er ekki Bangkok. Hvað, ég skildi ekki neitt sko. Farið invitations Já, og hérna. hérna og invite bara. Ítt á Jón Ingi, hann er búinn að duglega að kommenta, invite og partí. Hvernig er Ingólfur í Fortnite? Hann geggjaður sko. Það er gaman Já, hann er sjúkur sko. Hann kemur óvart sko. Fucking rugglaður sko. Hvað helst það að vera öðrum eða? Ég er umluð samt sko. Nei, þú veist, bara af því að þetta er mjög gott sko. Ertu með, hvernig stillingar þína? 1, 2, Þetta er 3. sömu stillingar á hinum einn. Hús ég, já, ok. F, já. Jón Ingi er komin í partí, allir rætti sér. Æ, Minka að leggja eitthvað þú veist með gæðin. nei, breytist ekkert. Halló. Hæ. Ingi, ætlar ekki að segja hæ við fólki það? Ætlar að tala við þið sko? Já, settu backscreen. Team Ingi, já, blessir! Blessaður Jón Ingi. Herru, Halló, Glitch Jón. Gamer spurði hvort þú er búinn að heyra eitthvað lögunum hann, Stefán. Nei. Ég ætla að kíkja á þau. Ætlar að djöna okkur það? Já. Bara, ef ekki rótið að vera eftir það. Hvað segir Jón Ingi? Viltu íta rétti? Team Ingi. Tjekka, That's right. ætlar hann að hafa live, ef við gerum að hafa live í þessum leik líka og við erum með þessu. Og fór að live á Instagram líka. Vink. Nei, við erum alltaf að live á... Já. Það væri hella að við getum sett upp stöðuna hérna. Já. Það er alveg hægt sko. Ég gleym alltaf að fara live á Instagram. Svo þegar fólk segir live. Hver er það? Wow! Oh shit. Var það stuð? Er þetta ekki hérna... Nei, það var Íslandbókastöð. Það er fucking... Þarna okkar maður að peppa. Arnur Gísla peppar allt. Hann er fucking mistari. Það er ótrúlega þessi tölva sé ekki að lagga meðan þetta er tölvan sem er að Stríma. stríma. Þetta er supercomputer. Er þú út live á Instagram, góður? Hey guys. Guys doing? Hvernig er... Þessi? Góða með þetta. Sérst ekki fyrir þessu. Þetta er Hvernig hver? lagið það. Hvað, Monsterinn? Já, ég ábyrgist því. Ég bara tala við Mountain Dew eða eitthvað þar og segi bara ég hafi komið með þetta og... Mér finnst Mountain Dew líka mjög gott. Hún er glæð græða. Herra, já, fuck, við glemdum að segja þið verða að kommenta hverju löndum og þá lendum við það. Ósinn, núna heldur. Já, 10 sekund delay, þannig að þú veist, við getum alveg að hoppa eftir 10 sek. Æ, 10, hvað er að hoppa? 8, 7, 6. Hvar eigum við að hoppa? 5. Þetta er mýga, sko. Ok, 6, Ok, 4, það er bara... 3. Enginn að kommenta hverju löndum, já? Já, það er fyrir... Tilted. Já, ég er til, já, ok, já, fucking til, já. Tilted þann. Hvar er tilted? Let's go. Það er svo góður. Games, skvilla. Hæ, Sara. Glitch Gamer er mættur, blessaði Glitch Gamer. Sara Föst ekkert það? Sara Föst. Nýtt sjónarhald. Fuck, get ég plóðið vart. Það er góða hluti, sko. Let's go. Þessi örgjörfi er svo súper, sko. Góðan og blessaðan daginn. Blessaði meistari. Hvað segirðu? Góður, en þú? Ertu ekki að horfa á streamið okkar? Jú, Þú má læka? já. Ertu búinn að deila, like, subscribe og... Yfir notification, yfir bjölluna. Þú er björn. Fuck, nei. Ok. Nei! Það er ekki meistari. Ertu með eitthvað skilabóð sem þú skoðum framfæri, eða? Það er Já! betri þú eða Ingi. Svona góður. Fuck, það tilted. Hvar eru þið? Ertu að horfa á... Þessi gæði Hver er svakalega. Kasper Lars? Hann er svakalega, hann er með 3 kíl á hann bara. Ég veit bara þannig, ef maður fær 3 kíla þá fær maður öðruleik. Já, blessaður, hér er. Nei, hann er hérna...
Hérna, Glazerbox ætlar að koma og mæta í persónu. Það annar leynigestur, Glazer fucking Box, ætlar að mæta og vera í persónu. Hvað veit hann? Tilbúin. Hann er Hvað miklu er meira. gamall? Hvað er gamall? Glazerbox. Já. Hann er gammal. Þú veitir að fara að slátra þessum auðmikið. Hann er 75 ára. Herru, ég búinn að sjá þarna... Fokkin lagga. Það er ekkert að lagga yfir Þetta laggaði. Ég var að horfa á þetta, Ég laggaði skaut ekki í neitt. hausinn á hann, þú sást það? Nei. Ég skaut í hausinn á Ekki hann. reyna þetta, herru. Fáránlegt, sko. Fáránlegt, sko. Fáránlegt, sko. Ég lofa að hann var ekki að lagga, sko. Hvað segir ekki alveg? Þetta laggaði, þú sást það? Æ, flott, maður er að mynda það. Já, Já, bara, sást þetta laggaði? go for it, sko. Gæmli, þú sást þetta laggaði, sko? Það lagga ekki neitt, sko, ég lofa. Já, þetta laggaði. Það lagga ekki neitt, ég lofa, sko. Herru, fyrir ykkur sem vilja vita, þá er ég live á Instagram. Það er ólöglegt ef við myndum setja bara leikinn á skjáinn. Já, ég held það, sko. ólöglegt? Já. Hvað segirðu? Ég er nokkuð, sko, það brjóti hundarinn, sko. Af hverju eru bara tveir að borða? Af því þetta er eitthvað glitch hjá mér. Já. Það er tveir að borða. Tveir að horfa. Er þú og mig góðir vinir? Já, ég elska Gunnar og Gísla. Já. Ég dyrka það. Það hringdi einhver og borga ekki. Eiga það yngra. Engin pressa, Jón Ögla Ingi. mig. Ó, fuck. Hann heyrir bara hérna. Já. Ekki það. Hvað segir Hvort þið skulle vera DJ eða eitthvað. Nei, ég hef reyndar ekki heyrt það. Hvað er það? Já, DJ Bólingvei. Það var ekki Ingi. Nei, varst það þú sem heyrir í mér og spurði hvað getur DJ Bólingvei? Herri, já, þetta er búið. Hérna, ömuleg framistæða. Já, ok. Eins og bara fucking lífið mitt. Íttu þetta, be right back. Já, þið fengið miðan í fyrra. Herru, endilega kommentið ef þið viljið Kasper Rút, handum Kasper úr partíinu. Og fyrir hérna Manage og, nei ég er partíð, þetta er. Já. Þú veist, Manage, Kick from Party og svo bara fólk að invita. Bara allir sem eru búin að invita, bara invita þeim, bara Erla BH, invite to party. Jas. Jas. Oh shit, ég er ekki lengur live á Instagram. Chicken football. Herru, hvernig er ég? Hérna er ég. Hérna er ég. Hæ. Þú. Hey. Accept. Ó, fan. Ó, hvað gerði ég núna? Þú fórst í eitthvað annað partí. Ó. Þannig að ég skal Halló. partí. Hvað segir? Gott. Herru, Gunnar er að spila. Gunnar hérna Gunnar í miðin er að spila. Af hverju heyri ég ekkert í þetta? Af því að við erum ykkur fokki með það. Nú. En, þú veist. Ég heyri ekki inn einn. Ó. Ó. Sér, hvað er það svakalegt? Svakalegt, körfuboltagauður og alls konar. Ó. Hérna, Herru, ef við ekki... lífapartíið. Lífa þessu, já. Og invita fólki í partíið en ekki joina partíið. Lífapartíið. Og ég ætla að lífa þetta partí líka. Nei, þetta er Party Finder. Það er eitthvað annars. Þú ert bara nýr í þessu, það er alltaf læg. Ekkert mál. Nei, þú veist, mér líður bara illa með Hægt er hinskilinn. það. Hversu skemmtilegt fannst þér að gera vlogg nr. 4 með okkur? Já, geðveikt gaman. Ég var að senda þér invite, joinaðu partíið mitt. Fuck, Jóninga. Nei, þú opnaði þetta bara. Invitations, Já. join party. Já. Og svo invitear öllum hinnum. Heiðar, Guðni, Svavar, Kristi. Sendið invite á Ingi Bauer ef þið viljið spila með. Invite to party. Elias Gísli, invite to party. Fyrsturinn fær. Hey. Er það taskan því? Já, ég kom með handklæði. Gekkjaður. Hlutinni myndi verða villir. Svavar Trausti, invite to party. Ætt, heyrið í mér það? Hérna, hér er mækinn. Fucking. Já, með alveg streamkill okkur sko. Það er bara gaman sko. Stream snæpa. Sockbox.is. Stefán Allir Plug. Plug Machine.
Okay. Allir ready? And we're back. Allir ready? Já, það er allir ready. Þú vil kanta á þetta forrið Já, maður? maður. Þú fyrir að duglega að And we're back. Ég get endað þetta stream hvenær sem ég vil. Ég er með öll völd í hérna. Ef þú endur strímið, kálaði. Hætt að stríma eins. Það er skrítið, ég er á föstu stað. Þú líka. Þú má alveg snerta þig. Má ekki snerta þig? Jú. Já, þú veist. Þú veist þannig, eða þú veist. Stu, taka við það? Stefið. Ég elska hvað sveit lítið þið, sko. Hvað er staðan? Erum við Það er bara staðan? lappin af völlin. Já, ok. Og það er samt núna. Þannig að ég er með gjöf þann dag. Takk. Þú langar því í Mountain Dew ból. Þú má segja. Já, ég er til í það. Viltu ból? Extra small. Extra small, ég skal segja ból fyrir þig. Þannig að þú fólk í ægja fyrir ból. Þetta er alveg eins. Hvað sagðir þið? Þetta er alveg eins og þegar þú fórst í æskóttbólinn. Stefán Andri er ekki eitt að uppáða skurðunum. Sko, Stefán sagði mér, var það í gær þegar við vorum á Blackbox? Já, hvað sagði þið? Það er fyrir. Það var í fyrradag. Hvað sagði þið? Hérna, Stefán heyrir í mig fyrir 2 dögum, nei, fyrir 3 dögum. Nei, í fyrradag, Já. þá heyrir Stefán í mig bara eitthvað, til í að stríma með okkur á 50-dag. Ég bara eitthvað, já, klálega, geðveikt, hljóma geðveikt. Hvað er að droppa? Hvað er að droppa? Já, og svo segir við þig, ég var að tala um þig áðan. Já, og ég eitthvað, ég veit, Messenger virkar þannig að þú sérð nafnið á gæjanum sem er að tala þig. Heyrðu, Retail Row. Herri, ég var að tala þig á. Jón Ingi er hann að streamsnæpa okkur. Já. Herðu, hvað er að droppa? Ég hugsaði sem bara að fá Retail Row. Nei, býtu, við höfum alveg 10 seg. Hvað er það? Og Bergur hérna, Bergur veit hvað það syngur. Ég læst þetta hátt skýrt. Ekki salti. Team Stefán er mikið betri. Hvað? Það er að setja hérna mottuna lengur hingað. Já. Já, vá, hún er geðið skrýtið þessu mót. Samt mjög næst mót. Allt í kringum það. Er þetta sponsor? Nei. Er þetta hef Strullir þess að motti svo vill. Þetta er mjög næst mótið samt. Það er hella að vera með hann sponsor. Ekki eins hella á Mountain Dew sponsor samt. Mountain Dew. Það er góð hugmynd. Góð drink. Mountain Dew. Ok, let's go. Það er ekki marg. Leikur verður hérna. Hættum þessu silly business. Það er ekkert inn í mynd. Það er gæði við hliðina á mér. Ég ætla að beila á mér. Það er komið svona korter. Sæll. Heyrist í þeim þannig enni það? Nei. Ekki? Það heyrist þannig þegar maður spilur annars tíma. Það feilaði. Let's go. Ég er svo lengi að, ég veit ekkert hvað neitt er. Það er gæði sem hljóð fram hjá mér. Sorry. Akkur er þetta svona ógíslega hægt. Varstu sem spilur? Ég er döður sko. Nei, hvað? Nei, hvað? Hvað? Nei! Hvað? Hvað er gangið? Það er bara 4 gæjar. Það er bara ég og Siggi Ring King hérna, saman. Já, það er Við erum saman í þessu. Siggi Ringing er líklega. Gerum eitthvað svona, ok, ég var ekki með mjög týr í þessu. Jæja. Hvernig sjokkan er hvað það? 50 sem að segja. Ég held þú alltaf að... Það er bólhandum. Já, ég held alveg að það er geggjum mynd. Það er mér. Viktor og ég. Það er mér líka. Ertu ekki að grína? Það er Ingi Já, Bá. ég er svo lélegur. Ég er svo lélegur í þessu leik. Fólk hélt að það var að koma að horfa á leikinn og þú er að fara að slátra. Nei, á strímið. Nei. Ég? Já, þetta er það. Ég er búinn að heyra fólk tala um það bara út allt. Ég spila bara Divinity og Original Sin, bara frikuglega leiki þar sem ég siti með kaffinu mínu. Það er svo Sims, Nei. Það er svona róleg leikur, þú getur bara valið hvað það gera. Fallout og fokka þér. Goddamn. Beint í hana, það var hræðilegt. Já, þetta var hræðilegt. En samt, ég leiði lengur en þú. Það er rétt. Ég get ekki sagt neitt, sko. Avicii, betri tölvu. Býði bara til það að fara í spilum. Djúður þetta gaman. Djöfull er þetta gaman. Þetta er fucking geggjað. Djöfull er þetta gaman. Djöfull er þetta gaman. Vákvæm finnst það skemmtilegt. Ég var einu sinni að livestreama. Þú varst að livestreama það? Já, Þú var eftir.
Ég er mjög sveittur, sko. Núna? Það var ekki komið þetta... Sjáðu þetta á við Gói pálta fyrir að sveitast. nótisa. Á hvaða server eru þið? Það stendur, þú sér það ekki þar. Það Það er stendur... bara evróskum server, sko. Það stendur hérna efst uppi. Já, hana. Hana. Fattu Þetta stendur það, sko. Hann er ekki að ljúga. Það er wow. Gari. Þetta er nett stóri og góð sporttrendna. Eru þið búin að spyrja fólki hvað að lenda? Hvað að lenda? Já, ég... Stefán, þú kemur því? Já, ég heyri. Siggi Rain King, Sælir. Ímri. Ég heyri þig ekki neina. Nei. Okkar ekki. Ég veit það ekki. Herðu. Ef þú byrjum að stríma, þá dettur út. Skrítið það. Þú mátt eiga hennan ból, Ingólfur. Þú mátt eiga hennan ból. Næs. En ég ætlaði líka að fá að fara í ból. Já, þú fær peysu, Ingi. Er hann extra smól það? Fyrir Mér er svo heitt. Þú fær heitt, þú fær peysu. En þú mátt eiga hennan ból hérna. Ég... Hvað? Hvað? Bólurinn fór átt í örgjuna. Já, passi ykkur á þessu bara. Það er frægir örgjuna. Strákar, þið verðum alltaf bara að passa ykkur á þessu, sko. Við erum að fá borgað þetta. Ég meina, við erum ekki á borg að vera að passa tónlistina. Fyrsta lagi er það ekki barning. Já, eru þið ekki að stríma á Twitch, eða? Ég held það alltaf tíma. Sorry afi, panda. Hvað? Varst að segja við allar við erum á Twitch? held Ertu að ljúga? Ég held það á hann. Mér fannst það bara eitthvað svo líklegt. Bara, þú veist, meikar ekki Viltu að fara í bóli eða viltu að fara í peysu? Herru, við erum að klára hennar leik. Talandi Twitch, follow okkur á Twitch. Já, það er Ingi Bauer, Stefán Leitn og Ice Cold was taken. Við líka follow mig á Twitch, Graði Sportrand. Herru, þá getur þú spila með okkur eitthvað live. Já. Hann er að spila með live Nei, nú. ég er að meina þú, hann er Herru, það væri gaman að taka einhvern leik með þér. Einn daginn. Ha? Ertu með mikið að æfa heima? Akkur myndir ekki opna ammo-boxin? Hvað er ammo-box? Það er að boxana með ammo, sjáðu. Þarna. Flottir. Hætti síðan tilbúin. Hvað er ammo box? Box með ammo? Kenna góða sportrend. Ég veit hvað kapsin að þetta vera. Góð sportund er ógeðslega líður í bótt. Æskugurinn eru fucking hérna... Eru leiðileg gauðar. Hei. Herru, hvað er í gangi? Það fyrir músum í bótt. Ég held að segja ekki sögur. Við vorum á skrifstofunni. Já. Tjekka það. Músum fyrst, já. Tjekka það. Já, what? Þetta er eitthvað steikt. Þetta er Ég er komið ekki til þín í mér. Við vorum allir saman á skrifstofunni við strákanir. Og við vorum fór á stað með sokkafyrstandi og Ingi segir að sinni af hverju gefið þið ekki Íslandssokka? Við tökum hugmynd að syngja. Síðan þá er Ingi búinn að vera allan tíma að segja Við tökum hugmynd að syngja. Já, ég og Já, stálu svo drekka þetta bara, fuck Og it. síðan þá er Ingi búinn að vera að segja allan tíman bara eitthvað Við stáðu hugmyndir minna, við erum að segja það hugmyndir er ekki neitt án framkvæmdar. Framkvæmd er ekki neitt án hugmyndar. Já, hvað er stykkur? Fylgir við hugmyndir? Já, væntanlega. En Ingi fær þetta alveg eitt par, sko. Ég vil ekki sjá þetta. Ingi fær alveg eitt par hérna. Þú má fá eitt par. Ég vil ekki sjá þetta fucking shit. Þetta eru ömulegi sokkar, ekki kaupa það. Og Ingo fær líka eitt par. Það er gæri Það gaman. er gaman að runga sér í það. Hvað hérna... Hegi, Hvar? góið, surtast. Hvað Já, er að gera? það gauði hjá mér, sagði hann. Hann har kastað sprengju, hún er glama. Þú veist Þannig að... Ég er bara... Ég fengi að hlaupa og horfa á landsleikinn. Datta hann ekki niður. Þannig að bara... Shit. Du er brámir. Du er Ég brámir. held að Siggi sé að það slóða. Þarna verð gert. Sjáðu það, Flottur að sjáðu byggja, það, flottur að sjáðu byggja. Nei! Bak! Slaður í bak! Ángríns. Oh my god, þetta hjálpa mér það. Ég Ég er bara með snæper. Ég myndi fara inn í hús og hýla þig. Og láta fara sjá um þetta. Hýla mig. Ég ætla að fá okkur Hei, hýla þig hérna, góða. Hýla þig góða. Það er kláraði samt, það er að næði tími. Hvað er það? Það leiðir orðið. Ég held að sé upp. Hanna, góð. Hvað? Ég er með kvíða. Jaha, líka það. Hanna. Þetta hann ekki. Ah! Þú ert að hlaða! Já. Ég leti nákvæmlega þessu. Ég ítti á fullu og það gerist ekki neitt. Það var bara því að... Ég ætla ekki að láta þetta eiga. Var hann dánaður það? Ingi Bauer bjargar góða sportrend. Fylgist með næsta vaki. Shit, þú ert ekki með neitt HP. Vá, hvað mér er heitt. Það er heitinn inni. Það er ógísmyndin niður. Fíða. Ef þú fær 2 kills skal ég gefa þér handshake undir buxunum þínum.
Ó, Hvað verður það undir það er buxunum? svolítið skrýðið að gefa Afi handsigli. panda. Það er mjög skrítið að gera undir buxunum. Já, hann er að tala um handjör. Já. Maður er, ég er Hvað segirðu? Hvað, ef að fara ykkur þetta? Ég hefði slúður að Glazerbox var að koma hérna in real life. Þú ert búinn að segja það núna 5 sinnum. Herri, ég er að ná eitthvað staff hérna. Við erum ekki neitt Tilbúin að- fólki. What? Ég eiginlega bara út úr sig. Ó. Það er þetta blá pönt hérna. Og kist, er ekki búin út af þetta? Ég er ekki búinn að lúta svæðið hana. Það er ekki... Nei. Þetta, já, fyrir þarna, vel gert. Hvað er þið? Híla þig. Ég er ekki með. Skapið. Passa þig. Ekki fucking deyja. Ekki fucking deyja. Ó, sorry. Allt í góðu, ég þarf ekki að fara neitt. Farðu. Ó, nei! Ó. Oh my god. Ok. Oh, damn. Kottu, sjáum að koma. Ó. Oh shit. Ég er að tísa sko, hann veit ekki hvað er í gangi. Ertu að grína? Já, skauta bara í loftinu. Já, ok. Sæll. Outlive opponents in squad. Það er ég sko. Það er kallinn sko. Ímir á með 3 kills veg, ég veist mista. Herðu, það er mark. Nei! Return to lobby. Herra, það er taka eitt leik annað. Já, skjóta. Skjóta. Já, sko. Takk þú leik Stefán. Ég ætla að fara í Mountain Dew bólinn og hérna hætta að skýta á mig Já, viltu ból fyrir pottinn. einhverjum peysu eða? Ég ætla að peysa. Þetta er peysu, þú mátt líka ból eða? Ég er bara með. Þú mátt ekki eiga peysu, þú mátt fá eiga ból. Eiga ból. Ég má eiga ból. Já, Við eigum bara 3 peysur. Alright! Hvað segir fólki? 1-0, Ísland vs Ghana. Það er bara hörku líi. Nei, já, það var að gerast. Það var að gerast, vel gert. Takk fyrir að koma með fréttina, klippskeiðinu. Takk fyrir að spoila áður en að horfa á það. Er rólegt að... Var Ísland að skoða? Já. Er rólegt að hlusta á leikina? Ég veit það ekki. Herru, hvernig á að segja bæði? Sko, við erum switchu. Ef þið viljið spila með það, sendið invite. Æ, hver er party lítir? Það er ég, það er ekki þú. Ekki báður party. Kom að sjá. Það er komið í ból. Æja. Þú bara fórst úr partíinu? Ég? Nei. Hæ? Þú tókst mig úr partíinu en ekki Sigga. Ég gerði partí lítir. Æja, það er það. Hvað er Stefán allir? Invite party. Gói, hætt að deyja, ef þú drekkur Mountain Dew og spilar betur. Nákvæmlega. Vá, hvað er góða punktur? Fólki Þetta er mitt, eða? Já, þetta er mitt. Sem hætti að lofa. Hvað er þessu? Já, svona vel líka. Er þetta góð? Vel fyrir... Það er alveg góð gæði í þessu. Þetta er bara fínt, sko. Líka víð, sko. Nei, hvað þið gera? Ekki fá kallt. Jú. Það er nýskap kallt, sko. Já, ok. Það er bara nýskap að vera kallt. Allt stúdíó. Það er bara svo eins. Hvað er það? Invite öllu fólkinu sem er að... Ég er búinn að innvæta þetta. Full keðjar að spila hérna. Svo mikið invite. Hanna, ok, við komum 2. Voru kannski voru að spila með þeim eða? Nei. Við vorum ekki að spila með Svaðbjörta. Ég er svona að fokast, mátt peppa þetta svo vilt, sko. Já, takk. Bara fyrir hvert einsta pepp vil ég væt svo. Ísland er að sláta þessu leik. Það? Það var miklu betur, sko. Mér langar fólk kommenta eða að horfa á bæði leikin og okkur. Ímyndið ykkur samt, ef þið eru, þú veist, að spila fótbolta Það og eru bara í svona Guð Kristinn, þú þarft að gera reddi, sko. Þetta er ekki móttið þetta. Nei, þetta er, jú, þetta er mjög jú. Ég smakkaði þetta. Hvað er þetta? Var ég að drekka vatn? Það varst tekinn. Hvað var þetta? Þetta var rosa skrítið.
Herri, Guð Kristín, þú ert farin. Sorry. Lisa Cool 29, mér langar að næsta nefna. Þarna? Do the Jew. Það fucking heitt hérna. Það er ógeðslegt sko. Ég held það en það. Hver var að fá sér þetta 1974? Ekki ég sko. Ég bara að regna Það veit að lukkar ógeðslega. Ógeðslega vel. Já, viltu smakka það? Nei, varst þú að borða þetta? Já. Þetta er ógeðslegt. ógeðslegt. Þetta er eins og einhverja ætt onni, þetta sjáu þetta. Þú varst bara að borða þetta. Hætti að gera lítið úr matnum mínum. Og fyrirgeðu að gera lítið úr matnum. Nei, alltaf. Þú mátt gera það. Afsakið, krakkar, munið það, aldrei gera lítið úr mat annarra. Lollan, ekki taka shotgunni, ég ætla að fá shotgunni. Svá Trausti. Kottu með hana, takk. Ekki. Hvað, partey? Það er hendi hérna. Nú, að venda byssu. Herri, hver er að lenda? Hver er að lenda? Gott fólk. Lenda. Já, lenda. Hver er að lenda? Já, lenda. Hvað er, þannig að spyrja þá hver er að lenda? Já, strákar. Hvar vil ég lenda? Hvað segirðu? Risky, Call Studios. Ok, vá hvað músin er skrítin, þetta er eitthvað skrítið. Varst þú að setja það á? Nei. Hvað er það? Ískalt mátur. Jón Ingi vill bara að við séum að lenda í lútleik. Á hann heima þar? Jón Ingi, ert þú að gera þetta songs? Eða er Jón Ingi songs? Jón Ingi sponsar lútleik. Hey yo, tjekki allir góður sportrætt á Instagram. Herri, já, það er eitthvað svo, það er gæja að lenda með okkur svona. Ingi var að púla upp á fjóra. Oh my god, argar. Ó, já. Oh shit. Hæ, þetta er... Stjórnandi? Já, ég er að horfa á story. Ok, sorry menni. Hvar í fokkanum ert þú? Ég er Risky. Akkur ertu bara með 1 HP? Sért ég að ekki komið tölvuna mín? Já. Ég veit það, gæður. Já, komið í sæl og blessu og verið velkomin í þetta livestream. Við erum að horfa á Stefán Atla búa sér til. Það er maður, við heyrim í manni. Stefán Atli horfir til vinstri, hann sér bráðina. Hann headshotar hann! Ha! Byðu! Þetta er ótrúlega vel gert, við sjáum að hérna, hann er með 1 HP. Hvernig getur þessi maður með 1 HP svona lengi? Herðu! Fucking shit! Sjáðu að Stefán sé ekki að meina þegar hann svona Stella! Veitu, wow, hvað?
Er það einhverju búningapartí eða? Er það einhverju búningapartí eða? Það er alveg sklettar. Er það Þú veit ekki fuck. królir og smálundastafinu? Nei, afsaki. Varstu að kíka mér eða? Nei. Mér langar að sjá króla á Já, stafinu. hættu að spila, ég ætla að taka leik. Ha? Bara í hvað í símon. Já. Hei, kommentu núna. hægt, sko. Það er viljið ég að við lendum og við lendum þar. Þetta er eina sem þú pælir í, ef að fólk kommenti hvar við lendum. Króli líka Herru, viltu hafa Bose? Vilt þú freka þetta? Nei, ég er með Bose. Nei, Ingi vil alltaf frekar þetta sko. Nei, Herri, ég ætla að senda skilabók króla þegar neyri smálegt og segja hún að kíkja við hérna. Sko, ert það reyna að koma eins mikið af fólki inn og þú getur það? Nei, bara fyndi að þegar Það neyri er bara smálegt aldrei svona, þú fær aldrei bara svona, þetta er bara nóg. Sælir. Við erum bara orðið bara fín núna. Nei, hvar? Það er Stefán allir þeirra ready. Góður sportfænd. Já, næs. Það er góður. Gúður Þú maður. ert með Svavar til að mjúta hann. Hvað þurfum við? Ég er ekkert að reyna að gera það. Nei, Ingo er með. Úps. Herru, þú ert á ready. Já, sorry. Svavar, Trausti, þú har 5 sekúndur. 5, 4, 3, 2, Úps, sorry. 1. Ég undrataði, já. Ég var að senda skilabók króla þegar... Heyrðu í Svavar eða? Nei, heyr ekki hjá. Hann er ready. Not enough space. Ég vil menna það, þetta er það stream sem við erum búin að invita hvað mest af fólki að svona samtals 20 manns búin að spila með okkur. Það er ótrúlega skemmtileg staðrind. Mér finnst það. Á þessum frábæri 50 degi. Hver finnst þetta? Ég. Þetta er svona og svona. Hvað finnst þú að borða? Ég er með pizza og ölver. Sick. Vitið þið hvað væri ógeðslega gott? Mountain Dew. Got him! Got him! Þetta songur eða? Nei, ekki. Það var songur. Ég var að spá. Hefur við gera svona... Hvað heitir það? Fucking, vá. Stóluðu mér. Þetta var ógeðslega skemmtilegt. Já, takk fyrir það. Nei, ég myndi gera hérna fucking svona handarkam til þess að sjá hvernig þið pleysir höndum. Það vil fólk sjá handcam. Þetta var lúpa. Hæ? Hei, þið glemdu að kommenta hvort maður lenda, Jesús. Já, Jón myndi hér lútlegg. Þá drekkið mér lútlegg. Lútleggið þið. Ok, nú getur fólk séð lyklaborðið. Hvað er fucking snöggur. Þetta er máðum Inga, hann fær hugmyndir. Það er bara hugmyndir og hann framkvæmlega. Nei, hann auðvitað, já. Hann... Herðu, þetta er rautt spjald! Hæ? Hvað heitir það? Þetta hlýtur bara að vera... Fólk er bara að sjá það sem ég er að gera núna. Veit ekki hvað fólk er að horfa á. Já, góð spurning. Mjög góð spurning. Það hefur verið að spyrja hvernig komið næsta vlog hjá. Það er voru að spyrja Inga því, hann er að klippa. Sjá hvað er fárlega góður það? Sjáu þetta? Sjá hvað það er? Mér finnst það flott höfni. Herri, já, fólk er ekkert að horfa á þetta. Ég er fárlega myndalegur, bara yfir höfuð. Nei, ég var að segja hvað, ég vildi sjá þig bara í væpít þegar það er svona boratinskil í nautasík. Ingólfur er mjög myndalegur yfir höfuð. Hann sé bara ekkert myndalegur undir fyrir neðan höfuð. Mér finnst hann Ingólfur ekki jafn myndalegur samt og þarna kollegi hans. Ingólfur Bjarni. Hver er það? Hver er Ingólfur Bjarni? Já, hver er það? Fréttamaður. Ekki á fréttamæður. Ingólfur Bjarni, hann er sjónvarpsfréttamaður, mér er ekki það. Það fór bara ekkert skot í hann. Hvað er það, Maka? Hvar er það? Chilla. Ó, ég er ekki með það. Hver er að fara að stela lútinu mínu? Það er að Darko 8888. Sýður það. Oh shit. Áfram Ísland. Það eru gæjar með hann að portafort út í leikinu. Ingi, þetta er döður. Ég? Nei.
Ég hitt hann tvisvar. Ég náðum ekkert að... Nei. Ef að... Við erum að komast í húsið þarna. Á þess að snæpa okkur. Áfram Ísland! Það þeir bara... Hann lífaði leikinn. Hvað er góðið? Hvað það er? Ég með. Hvað er það? Hvað er... já. Veit að ég keyri það? Hvað er hann í? Það er fólk í kringum það. Já, hvað er Fólk á niðri og... Hvað er hann í? God damn. Hvað er hann í? Herðu! Alright, let's go. Oh shit. Oh my god. Ég hef bara einn. Þú hjálpa honum, Já. það er... Hann stað lútir mín á hann, sko, þannig að ég er ekki alveg besti vinnir. Já, ég skilji. Það er shit! Oh my god. Er það koma? Ah! Nei! Ég nokkaði 2 gæja, sko. Ah! Dreftu á, koma svo, dreftu á. Það er gæja það sem... Það gæja sem liggur hérna, takk það líka. Svona. Nei. Þeir eru að rífa það mig, eða? Ég er að deyja, sko. Ég bara öllu sagði mig! Ég er dauður! Anskotin! Koma, gói, koma svo! Hvað er Eitt kill. Dauð? Allir að fylgjast með góa. Já, þegar nefndi ekki að rífa æfa mig. Ekki, settu góa. Oh my god. Ekki setja mig. Settu góa. Þarna. Já, glemdu. Herru, við spilum á þínum skátti. Það sést ekkert í hausinu eða einhvern. Það er svo hávaxinn. Þetta er fucking hávaxinn. Ég görur á neina. Það er bara komið fætið aldrei. Þú þarf að slátra þessum Komið neggit. Já. Þið bara nefndu ekki að reyna með mig. Já, sorry maður. Ég var alltaf hérna... Ég var alltaf hæpir á því. Ég nokkaði 2 annars. Það var frekar vel gert. Það er 2. 3. 3. Skipta. Nei, já, ég ætla að tala um gauðina. Já. Maður taka einn í búin þetta? Já, taka einn í búin. Það er gauðir að beint á móti hérna. Beint á móti. Þannig, upp hæðina. Sér það ekki. Já, hann er að reyna að snæpa hérna. Hann er hérna. Já, þú sér ekki, þú mátt líka gæði. Líður. Skil ekki þessi heimasíðu. Já, þú fattir mig líka. Þarna, sko. Let's go. Koma svo. Ekki, ef við erum not to do. Ef við bara gefum fólkinu sem kemur heimsá. Bara kík. Já, fyrir bara upp í... Jón Ingi er mættur. Aftur. I'm back. Þarna þekki ég, sko. Þetta er vel gert. Þannig að þú heldur þetta yfir. Fara inn með sjálfkvöld. Fara býja inn með sjálfkvöld. Ég er bara með þessu, ég er fá skot, sko. Koma svo. Já! Hann var... tekið út hans skarinn. Herðu! Hann sem ekki þessi gæi, sko. Svavar! Ja, hann skilur hann eftir, sko. Oh my god. Oh.
Náðu skarinn. Við þurfum að hlaupa sko. Já, sónur. Já. Greiði Darko. Sport öndin maður. Sport öndin kom með 2 kill. Yeah, buddy. Hvað er hjálpa þér að? Við erum svo dögir. Nei, ok, það tekur við. Þarna já. Nei. Sport önd. Sjáum líka hvern. Já, hún er Ég vil sjá sport öndina. Hann er ekki með neitt híl. Ekkert mál. Ég myndi drepa þig. Nei, ég myndi gera það. Þannig að ef hann revivar þá farið 30 HP sko. Já. Gera það. Æt. Þú vil væfa mig, vinnur. Ég er bara að fokast sko, það gerist ekki. Svo. Revive me, please! Hann er að byggja, hann er öndina. Spennandi. Ég ætla að Og segja Bróður Sorten færir sér pærikantinn og hann er komið með 2 kill, færir sér pærikantinn, svo traustur að revive hann. Hann er að revive hann með fullu og þeir eru að fara með fullt á úti, hann er með snæperskot, hann er með pump-byssu, hann er með fullt á byssu og það er alltaf að gerast, hann er komið 30 HP, þeir færir sér kantinn. Það er svo ógeðslega mikið aðeins. Hvaða kant er þetta bara? Þetta er meira spennandi heldur en íslenski leikurinn af því að þeir eru á fullu og ég er Það að er ekkert að gerast í landsleik, það er alltaf að gerast Það er alltaf að gerast inn í Fortnite, hann tekur svo upp á Mounted Jón og byrjar að snæpa, sér engan heldur áfram. Þetta er ótrúlegt! Þetta er ótrúlegt! Hann drekkur skjöldin, það er skjöldur sem hann tekur hérna, hleypur, tekur skjöldin. Líkt og annað, sjáu að Og hann er sjáið- með auga á við falka. Þarna kemur hann hendur frá því þessari byssu, drekkur Vel skjöldin. gert. Þetta er sem sjáum ekki oft, er að swappa og swappa Fer aftur og upp swappa og aftur. niður, upp og niður. Færið þú þig? Það er ekki hálfur. Hann er að vinna með 2 skutt eftir í pumpinu, hann er glimt að leita í ammoboxinu. Ég heyr ekkert. Ég heyr ekkert. Ég er bara að lýsa leiknum. Ég veit það. Sportönd. Sportströndin. Sportönd. Mér finnst þetta að kallaði sportönd. Sportönd. Akkur myndi hann ekki Hva? lúta tiltet og... Já, segðu hvar, bröð. Nitin. Ok, ég myndum okkur að þetta hérna sé bara það sem er gangið núna. Drópa ekki inn á afturstu varnarlínu, það var nú gaman að vera að sína það aftur. En hann bara sé leikinn, þetta verður einhvern veginn gerast bara svona... Hæri. Hanna, hann skot aftur, þetta er svona snæpir. Hanna, hann snæpar, hann hittir ekki. Ég hitti ekki, en að... Húla niður, komið 2 kill, Vel hann er gert. góð gamer. Snæpa 3. Fucking gott. Þeir sem eru að horfa á það, ef við búin að hitta like, eru auðvíkir. Það er músind og baktur. Já, Það er í gangi. blessaður. Akkur hætti músind. Ok, við erum auðvíkir. Þetta er spennandi. Það er mjög. Hói. Hói bara. Þetta er ógeðslega. Elskar Stefán sé að horfa aftur á streaminu sem hann var að taka upp fyrir 3 sem. Bara sjá hvernig Hann fær ekki nóg að sér. Þú hittir eitthvað rekk. Ok, hvað? Jú, það er rekk. Ég veit muninn hvort það sé rekk eða ekki. Það er rautt í kring eða rekk. Ég veit munin. Það geta að fara í það að nutta það. Já, ekki. Sjáum við það. Ertu búinn að prófa þessa sokka? Það eru mjög Gói þægilegir. er með 1 HP eftir. Nei, ég hef ekki fengið 1 sokk í dag. Íþrótsa, viltu prófa? Þú mátt fá barina. Það þarf að gefa fólki... Nei, þið sem eru að horfa það, ef þið langar í par, kommentið það sockbox. Þú fáið par. Það er enginn af það sem er að kunna skrifa. Ekki það ég kunni ekki að skrifa, bara þetta er fokk flókina. Sockbox. Þetta er bara sokk. Nei, svona ángrís. Ég er ekki að tala fyrir pluggi. Þú verður bara að prófa þessa sokka, þetta er ekki að stæla. Ég er alls ekki að plugga, bara prófa það. Ég skal prófa það live. Prófa sokkana live. Það eru mjög þægilegir. Það er ekki svona sem í Fortnite. Við erum bara að prófa fötina. Afsækki, sorry. Ok. 10 like og Ingi. Þarna Jón Ingi. Jón Ingi veit þetta. Hann sagði Suckbox. Suckbags. Suckbox. Skrifið Suckbox og Ingi fer úr fötina. Og Ingi er að fara fyrir. Gæjar norðaustur. Já, svona strókar. Gagga hún litur sokkana. Ég þarf nýja sokka. Þeir eru líka með Ég held að þeir eru sokka frá Sockbox. Þeir eru líka með íslenska Sem fána. það bara hringurinn er að taka. Af hverju gefið ekki 12-unni sokka líka? Já. Strákar, af hverju gefur ekki 12-unni sokka? Er það önnur hugmynd sem ég ætla að stila mér það? Það er alltaf bara mjög basic hugmynd að gefa 12-unni sokka. Ha? Já. Við vorum búin að ræða það á fullt. Já, af því ég sagði það fyrir löngu Af hverju virkar ekki að skjóta úr þessari byssu, sérðu þetta? Já. Hvað er að? Already full ammo. Prófaðu að setja sokka á lappina Fuck. henni. Þetta var Þetta er ekki á hendina henni.
Þetta er ekki sokkar, þetta eru hanskar. Og hanskar, hvað er það? Það er eitthvað aðeins þeirra mús. Já, við erum velkomin í leikritið Stefán versus... Það er eitthvað aðeins þeirra mús. Versus Gói. Já, ég heiti Gói. Og heiti Stefán. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Það er eitthvað að músinn minn, ég geti Takk fyrir. Herru, Glazerbox, hann alltaf fær Mountain Dew Happy Face, að hann er Glazerbox. Það fær ekki shit. Er þetta drottan upp á? Það var Já. mestalagi... Það Hann var er svo duglegur að gera mestalagi þannig, eina flösku á móti. Jón Inga fannst þetta fyndið. Hún fannst það sko. Fyndið. Þarna sko. Þetta er að kemur niður. Þarna. Og Ok. Gói nær lútdroppi, hann byggir í kringu það fyrir pærikantinn. Ég ætla ekki að ljúga þér, þetta eru mjög þægilegir sokkar. Ég veit það, þeir eru þægilegir. Ég bjóst þig í alveg ekki við að vera svona þægilegir. Þeir anda líka svo vel. Port-to-port, það er cleaner. Það er eitthvað næst. Já, ekki. Ég er sammála Andra. Andri, já, hann er saman. Okkar maður Andri er 100% að horfa á þetta. Það er minigun. Það er ves. Vesen á minni. Ætlar að... Ekkert vesen Ég á var til mér. að sjá Portafort og ég er til að sjá Vinn. Ekkert vesen, bara stæl. Skrítið var ekki neitt materials í þessu... Herri, ég er of þröngur hérna. Það er sterk leikur að fara með fætuna svona upp á borð, sko. Já, til að hafa það í mynd. Já. Viltu hafa það í mynd? Bara gæðar að beitt fyrir fram okkur á eitthvað grönda Hérna eru tærnar mínar ef ykkur vill. Þannig að... Ég mæli með að printscreena núna. Tilbúin, 1, 2 og... Gói, segir hæ. Hæ! Segir hæ í mynda. Screenshota. Andri, screenshota. Það er sleikja núna, það er út undan. Sleikt út undan. Sleiktir. Það er svona mikið. Það er svo erfið. Svona óvinni mikið. Sleiktir. Sleiktir. Sleiktir hana. Já, þetta er kýtla. Þú myndir aldrei fá að fara hérna út. Hvað erum við að gera? Veistu það? Veitu eitthvað hvað erum við? Ég myndi farma, já, farma fyrir það, farma mér það. Þú er að gera frábæra hluti, hann snæpar hittir ekki, reynir aftur, hlaðar byssuna. Það átti að hann að koma með 2 kill. Hann er komið 2 kill, byrjar á minigönnu, er að En það meira en þú hefur náðu öllu stríminu, eða? Ég er búinn að einu killi, sko. Já, þannig að þetta er meira en það Fuck! Það er já, blessa hérna. Það er það sem ég sé. Oh my god! Það er svo mikið rugl. Ég ætla að lega Glazerbox að setja þetta fram og spila. Það var vandræðilegt. Þetta var eiginlega vandræðilegt. Samt sko, þessi tölvar var miklu betri. Þessi? Já, hún er hægt að lækka sko. Já, það gerist sko. Já, það tekur svona smá tíma fyrir maður. Hitna sko, það heitir. Maður þurfti eiginlega sko bara taka 10 leiki. Nei, jú, eða þú veist. Hvernig er staðan í þessum leik? Það er 1-0 fyrir Íslandi. Ef að setja upp hérna... Já, setjum upp texta. 1-0. Setjum upp byggling. Svavar. Text hérna. Það gekk ógeðslega vel hjá mér. Þetta var flott. New source. Þannig. Ok, tilbúin eða? Í hvaða sæti varstu það? Hæ? Í hvaða sæti varstu? Við vorum í 14. Shit. Svavar Trausti var að segja Hæ, ég sko, ég horf á vloggið ykkar. Takk fyrir það. Takk fyrir því. Hæ, Stefán Atli hérna. Hæ, Stefán Atli hérna. Hvað segir þið svo að þetta? Hæ, Stefán Atli hérna. Hvað var þetta? Hann sagði ekki neitt. Hvað var hérna textan ég var að búið til? Þú voru bara að stækka hann. En ég var það ekki. Hann er bara að anda í mikrofónin. Já, ef hann var ekki andur í mikrofónin, þá var það meira þessum sko. Ætlar hann hvítan það? Eða þú veist... Sérðu textan þetta? Nei, það gæti verið, heldur hann sé ekki á vitlausum leigir bara. Nei, það er Það er öskur, ok? Má svo ítt aftur á þetta. Hvað vinkar það? Prófa að setja bara í svart eða eitthvað. Veistu þú? Nei, eitthvað. Hann er ekki í sko. Hvað séu það? Keyptu þetta eða? Nei, þetta er frítt borð. Já, ok. Það fyrir bort. Glazerbox er mætt og við þurfum að kalla á stóra skjá. Sæl, þetta er klika strímsættið maður. Velkomin. Sæl, lefa þig, bingo. Sér þið að stríma það?
Já. Ég er á að stríða. Hvað er það sem að Það er gera? live. Streaming líði, Þú ert strók út þetta þá. Já, þetta er 12 ára sko. Hvað er textin? Þetta er mjög skrítið. Hann er lítill, þú verður að stækka hann. Það er ekki málið það. Viltu taka leik eða? Það er búin að því, sko. Ég er búinn að segja fólkina að þú mútti spila. Ef þið vilja Glazerbox spili, kommentið þá Glazerbox! Yeah boy! Þú verður að beigja niður og fólk sjá þig. Já, heyrðu. Þú getur stækka myndaðan Já, það? það er í big screen. Þarna. Já, Glazerbox I mættur. get it! Hann gerir sjúka thumbnailina. Já! Það fannst ekki þannig? Ingólfur, fannst það fílaðan thumbnailina? Sko, sportrönd, þá hugsa ég strax bara, ok, Adidas. Já. Þú veist, það virkar vel, sko. Þegar hvað sé, fæ ég ekki svona Mountain Dew ból eða? Er þetta svona? Já, þetta er svona. Það er bólur inn í skáp. Erstu eitthvað í hönnunni? Hæ? Erstu eitthvað í hönnunni? Hönnun, já, það aðeins. Það er svona að tegja mér. Í grunnskóla? Ég er í hvað, öðru ári í mennskóla. Ég er svona að hætta í skóla að taka pásu. Ég er að vinna. Þú ert lærið tækniskóla með þér? Ég nenni ekki tækni. Akkur ekki? Ég veit ekki, ég nenni ekki skóla. Ég er bara að fara saman pening og vinna, sko. Æ. Já, samt, kannski. Það er líka næs. Viltu taka leik eða? Já, sjö. Ég vil sjá þig spila. Það er ekki svona bara, það er svona. Þú voru að spyrja Andra. Andri? Ég myndi segja nei, sko. Já, Andri er með þetta, sko. Já, kjöldu. Já, það maður. Nei, þú voru að spyrja þessari. Já, það er, hún er fyrir. Akkur Fyllur það? er svo steikt. Það mátti dúi. Frekar fucking víraður að því, sko. Fyllur það mátti. Fárlega víraður að því. Gauir, ertu víraður á því, eða? Getur við rétt með tópástöldunum sem er Hvað er það? Hún Hún er í kamúflás. Ég ætla að fara fram. Varstu að prumpa? Nei, ég segi það. Væntanlega varstu að prumpa. Nei, þú veist. Hver ertu ready? Er það þú? Já, þú. Típískt! Og ég ekki? Nei, leiðu hérna honum að spila honum hérna Ívari. Ég mæti hérna í livestreamið mitt. Og ég fæ ekki sem spila hérna. Það er ekkert búinn að spila það? Jú, ég er búinn að taka þrjá lík. Fólk vill að Ívar spili. Ég er að streama spil og saman. Ég er ekki búinn að spila sko í 2 vikur núna. Ég er búinn að spila miklu meira en þú, Kallur. Það er komið svo langt, ótrúlega þess að hengi með. Núna er sko bara moment upp á líf og dauða sko. Hver er betri? Hæ? Svona. Ok, hvernig lukkar það? Ó, shit. Já. Ég skulle sagt eitthvað annað. Ég er að fíla hérna þennan. Já, hvað ertu að fíla? Það var ekki ekki að segja það. Hey, Glazerbox, sæt. Blessar. Blessar, ég var aðeins. Glazerbox og Sockbox, þetta hljómar eitthvað. Þetta hljómar eitthvað svona. Ættu að posta Instastory? Blackbox. Glazerbox, Blackbox. Glazerbox, Ég kann að spila fucking box. Nei, ég veit ekki. Tók hann eitthvað eftir á músík. Ég fæ hjá þér, ég bara vill ekki að fólk vita því sem að streama. Æjúps, það er músík droppa frá. Það var filming fyrir 17 manns. Fyrir 17 manns, já. Klálega. Það er ekkert eitthvað... Það fer ekkert alltaf hliðina. Hæ? Það fer ekkert alltaf hliðina. Nei. Eru þið búin að droppa? Ó. Já. Ok, eru þið tilbúin svo Glazerbox taka 2 kill? 5 kill? Ég er ekki búinn að spila í viku sko, þannig að það kemur ekki. Hey, loot lake Glazerbox. Nei, við erum bara retail sko. Retail Rose. Ég fíla það. Mælum við að allir subscribe Glazerbox á YouTube. Hella channel. Ég var að segja að Kóla koma því að hann er í smárlindinu að hliða. Já, saman við, ég er að hitta hann á. Sástu í Já, ég hitt hann á sko, hann hilsaði mér sko. Sagði hann hæ? Já. Sagði hann hæ? Hann sagði hefur mig fyrst sko. Sagði hann Glazerbox? Nei. Ástu, ég tölum ekki, við gerðum svona. Se? Þið heyrðu það rétt hérna, Glazerbox Królið býr við. Bífum mitt okkar. Ég er svo gladur að setja inn í persónu. Já, ekki, fyrsta sinn, loksins. Já, þú veist. Allir búin að býja eftir þessu, þetta verið highlightin, sko, ok, hvað heitir hann áttur, Óli. Ef það fyrir ekki highlightin, þá verð ég mjög leiður. Er þetta ekki rétt? Ég er leiður og reiður. Ég verði samt auðvitað, ég er ekki búin að vera Vákvæmdi laggi eitthvað með Hæ? Er það að gera eftir svona highlights? Já, okkur maður Óli. Vákvæmdi sló. Oh, Óli, what's up, bruv? What's up, bro? What's up, man? What's up, man? Sko, ég myndi fylgjast með Glazerbox þegar að spila. Það er svakað fylgjast með hann, sko. Það er samt alveg ógeðslega laggi, eða með mínútölu, sko. Hvernig byggið þið? Oh my god, ég kann... Q og... Ég er náttúrulega með settings fyrir þetta, sko.
Þú ert auðvitað. Hey, fuck off. Það er stráðar, ég er farin, þið sjáu bara streamið, ég er bara að byrja Já, ég sé bara þetta. Í Glazerbox sé bara streamið. Yfirtaka. Við sjáumst. Ég tek yfir þetta. Já, bless, stráðar. Gaman að hafa ykkur, nú á ég þetta stream. Hvað segirðu góði? Hvernig er lífið? Hvað segirðu? Hvernig er lífið? Bara gott sko, en þú? Bara... Hættur að streama, hættur að vlogga á ensku og eitthvað? Já, ég er að pæla að fara yfir íslensku sko. Það ekki? Represent Iceland sko. Það er eitthvað við að gera íslensk vídeó sem svona herrlega grínast. En af hverju varstu alltaf að gera þetta? Ég rambaði inn á channelinn fyrir svolítið, ekki lungu en alveg hérna svona nýlega. Eða þú veist, veit ekki alveg hvað maður segir, svona 3 mánuði síðan eða eitthvað. Ok. Bara síðan ég byrjaði á ný? Stórfréttir. Já, einmitt, þú veist, akkurat nýbúin að gera eitthvað vídeo. What? Ok. Og ég var alltaf bara, hvað er þessi gæi, af hverju þú ensku? Alltaf maður vill blow up úti sko, en þú veist það er samt, þú veist að vera vængir við heppi til að geta það sko. Þannig að, oh my god. Já, en ég meina það er ekki fyrst að byggja upp eitthvað dæmi? Nei, ég veit það ekki. Líka til dæmis, sko, pælingin er að fara yfir íslensku, þess vegna bara vera á íslensku, bara hafa þetta íslensk channel. Eða ná following á íslensku og færa síðan yfir í ensku aftur seinna sko. Hvernig tjátti að fíla það? Pro streaming það. Hvað streaming það? Já, þú veist, ég var að gera enga streama fyrir svona mánuði síðan. En síðan þegar ég hætti að spila Fortnite þá hætti ég að streama. What the... Er það þú eða? Svavar Trausti? Nei, það er ekki þú. Ég er Ingi Báver. Nei, Stefán. Ok, ég skil ekki hvernig ég geta spila á þessu sko, mér finnst það ógeðslega slóa bakki. Mikið betur mín tóla sko. Betur þín tala? Þessi tóla sem ég er í nú. Já. Líka að spila makka sko. Það er bara versta gaming tóla sem við getum stundum. Það er enginn hérna. Það er ekkert gaman hér. Ekki gaman hérna. Ég veit bara ekki verið. Skuldum við verið núna. Farming simulator. Basically. Við erum svo Minecraft. Hvað er þetta? Við erum bara inn í miðjum. Við erum í miðjum á hún sko. Ég var að fara... hvað? Loot Lake. Svo leiðum Loot Lake. Það er bara í áttina það. Bóði fólk að labba þar. Milli Loot Lake og hérna... Energy og eitthvað. Já, löfum þangað. The gas station. Blazerbox, Jake Paul eða Logan. Blazerbox, allan daginn. Ég meina, hafið séð vídeóna hans eða fokkin geggjaði youtuber sko, elska. Hvenær varstu stór úti í Breitlandi? Hvað? Oh, fuck. Ná það er ekkert stór úti, en þú veist, ég er með mesta following frá, og svona following og viewers frá frá bæði Ameríku og Englandi sko. Já. Þannig síðan ger ég svona vote dæmi á vídeóinu mínu og var 20 manns, íslensk mann sem votu íslenskt og 5 sem votu ensku. Þannig að ég held að svona flestir svona daily viewers séu íslensku. En af hverju gerur ekki eitt sem getur verið svolítið spennandi? Já. Texta vídeóið. Svona enskan texta? Já, það er win-win. True. Af því að það er mjög mikið vinna sko. Já, ég meina... En það er alveg hægt sko. En ég meina, ég vil tóknum söllum. True, ok. Það er mikið vinna. Alveg saman að því sko. Hugsa út, já. Varst þú að skjóta? Nei. Það er gæður aftan okkur. Ok, þetta er sko... Nú ætti ég að segja eitthvað. Ég er með svo lélegt view distance sko. Hunting rifle... Já, hunting rifle stæði þannig. Sko, með mínútúru þá er ég svo óþægt að spila á þessu sko. Ó, gæðir dansa? Nei, ó, það er dansskólinu. What? Ég er lengi búinn að spila þetta mjög lengi. Þetta er svona strippból. Hvað er það að strippa fyrir mig? Ég er að drekka Slurpee. Drekka Slurpee? Yeah. Það verður að segja hæ við þig í tjatinu, góði. Hæ. Hver? Jón Ingi. Ari Jakobs. Ari Jakobs? Ey, Ari maður, what's up? Hann
Hann með mig á snappinu, sko. Já, mér, ertu búinn beint á Snapchat eða? Já. Lit. Já, það eitthvað blóðinu hérna. Hvað ertu marga followers á Snapchat? Núna horfa ég með 5.000. En ég var að droppa sjúklega mikið. Ég var með 9.000 síðsumir. Já, meinar. Það er stórstæð. Já, það var náttúrulega, þetta var bara algjör búbla fyrir sinni, sko. Já. Það er skemmtilegt. Og ertu alveg að fá, þú veist, þetta var spons og eitthvað svoleiðist á þetta? Já. Og þú veist, þannig að svona, er Snapchat vinnaðin en að geta svona eitthvað? Nei, ég er með fulla vinnu í hérna fréttablaðinu, en hérna Snap, þú veist, ég gæti það alveg ef ég myndi leggja ógeðslega mikið metnað í það. Já, ég skil. Það er mér. Það væri alveg möguleiki, en hérna bara leiðilegt, mér finnst leiðilegt að gera auglýsingar. Já. Það er ekki... Það skemmir það ekki svolítið, ég sé ekki að 30 hérna hjá húsinu hinum með hljóðleik. Hann er að hlaupa á táurinu núna, norðíst. Norðíst 60, þannig það er ekstra norðíst. Ok. Það skemmir ekki svolítið svona, svona personal svona... Það er líka svolítið beauty, sko, en sama skapi, þú veist, þá er alltaf gott að fá hérna, þú veist, ég var svo mikið að snappa. Já. Það var alveg, þú veist, gott að fá aðeins. Er ykkur með mér? Já. Hvernig blóðaður upp þetta? Hvernig var þetta? Fuck. Ég blóðaði upp eiginlega... Hann er upp í turnunum gæðin. Ég blóðaði upp eiginlega þegar ég byrjaði með kæfistunum. Já, hún er snapparinn alltaf. Hún snappar líka, við erum bara að segja. Vá, hvað er óþægt að spila með svona þér. Jú, distance er rétt, sko. Ég skil alveg af hverju æskóttir svona... Lélegir. Þeir væri örugglega, getur verið betri ef við myndum fá betri tölvu, sko. Af hverju get ég ekki skotið? Vá, það er ekki hægt að bilda hratt ef maður ekki með bænds. Svolítið riski. Oh my god. Þetta er riski. Hvar eru þeir? Þú er í... Ó, hann gæfur aftan okkur. Hvar? 100 á... Þannig að south bara. Já. Oh my god. Ó, það er lélegt. Ánþess, ég get ekki snæpa með þessu. Ok, sorry, afsakanir, en þú veist, jó. Hvað fett. Það er svona. Ég sé hann ekki. Hann býst upp maður. Þeir eru að byggja upp á húsið, sko. En já, hvernig fannst þið channelum mitt hérna? Bara gegnum iSchool eða? Ég var á okkur svona íslensku runki. Runki? Já, á hana íslensku YouTube-grúfinu eða? Nei, er það þing eða? Já, það var Facebook sko. Stokku myndi, það er svona 2000 manns eða eitthvað. Já, ok, nice. Ég var bara í vangaveltu hvort að því ég var að spá hvort ég ætti að breyta þess til og bara færa mig yfir á YouTube. Já, það eru margir búin að pæla í, Sonja líka og... Já. Ég mæli með sko, eða? Það er gaman sko. Fuck. Það er ekkert leiðilegt sko, það er öðruvísi sko, það var svona... myndi ég segja að gera eitthvað með svona creative dot, þú veist bara edita og við gerum eitthvað meira. Fyrir neðan okkur? Ekki fyrir neðan okkur, já. Vá, hvað ég sé ekki neitt. Ó! Dekkur eru sko. Ó,
shields fyrir það sem vantar. Means. Mín shields, mín. Og líka, hérna. Búm, það var svo fleiri gæjar hérna. Hvað eru fleiri gæjar? Það voru gæjar, hérna hér í lúti. Já, þannig að... Þeir eru færis núna. Það er stormurum. Förum bara inn í stormin. Já. Ok, ég varstu bara að leita á svona íslenskum youtuberum eða? Já, þú veist, já. Það finnst það eitthvað krúli og... Veistu hver það er það? Gæði þessi ekki distraka? Já, við fórum bífið þig. Já, þú veist, já, hann startaði bífinu. Já. Ég svaraði bara. Helst að tekja í bókinn, þú fá 50. Hvað segirðu? Helst að tekja í bókinn, þú fá 50. Nákvæmlega. Samt alveg góð leið. Já, það er svona... Eru þeir að múma á baka okkur eða? Sé ekki, það gæði fyrir framan einhver 165. Ég sé ekki að, fyrir aftan okkur. Northeast 60. Ég kringur, þetta er næst að spila. Fara bara inn upp á hólinu eitthvað. Oh my god. Ég vil ekki spila það maður. Já, fjallunum southeast. Já. Snakka sem mörgast. Ertu upp á það? Nei. Ég er upp á fjallinu. Oh my god, það geta byrjað það maður. Já. Líka aðri gæjar, 165. Gæjar vinstra meginn eða fyrir aftan okkur líka. Oh my god. Hvernig gengur? Bara ágætlega sko. Ég fatt ekki alveg setup eitthvað hvernig með takkana sko, þetta er ógeðslega aðstæðan setup. Nei, þetta er bara mest basic setup á öllu sko. Ég mæla með að hafa þessi handtaka sem building. Þá getur þið builda ógeðslega hratt sko. Bara svona, já, þú veist, ég mæli með að reyna að venjast þínu. Þú mælir bara ekkert með því? Ég mæli bara að vísa með því. Hvað er það fucking gerir ég? Ó, þetta er... Já, hvar? 165 eða... Já, 105. Hann er að glæta. Hvar? Ég er alveg hérna, það er 8 sko. Þeir eru allir að glæta. Já, ég sé það. Oh, fuck, hvað hljóðar það? Oh my god. Ok, þeir þurfa að koma til okkar sko. Já, við erum með... Æ, sorry, ég lokka ekki niður. Gæði bak. Oh, fuck. Þá næ. Shit. Ói maður, ég nokka hann. Þetta er ógíslegur. Ég er með heal. Ég er með heal, guys. Ég er með heal. Þetta er alltaf góð. Er ég gæður aftur okkur líka? Já, pass. Það er gauður bak líka. Oh my god, hvað fyrir þetta bíkja mér hér? Ó, ég búið áfram að gera þessu. Great, so... Ó, það er byggja til minn. Nei, þetta er ok. Dargo. Ó, gud. Ok, ekki snið. Ég er alveg líka bara out of ammo. Þetta er ekki læg.
Ari, gæði fyrir aftan okkur. East. Oh my god. Fuck! Fuck! Já, þetta var bara, þetta gekk ekki alveg nógu vel. Þú einu sinni, það þrísvar. Gæði þú aftur okkar. Mjög lélug position. Já. Óþægilegt. Oh my god. Búið materials. Já, ég líka. Nei! Fucking kraken inni! What? Inn í okkar base? Já. Oh my god, hvað er við? Fuck, man. Æ, hvað er hann í bort það? Ó, guð, byrju. Vantar að heals eða? Hanna. Já. Hanna, ó, snúður, slutna. Hanna. Hrættur gæðina fyrir aftan okkur. Þeir þurfa að koma til okkar. Þeir sem eru upp á fjallinu á hjá okkur. Þeir eru örugglega á leiðinni, sko. Það er eina. Ég setur, oh my god. Hvað er þetta? Ég með. Þegar hann er upp á fjallinu hérna á south. Gæti ég ekki með neinn með til. Ekki að þau sko. Men nú bara upp okkur. Ó, nokkan. Nice. Það er eitthvað með mirna. Boom. Ó, vel gert. Vel gert, strákar. Það standa ykkur ógeðslega vel. Mad. Let's get it. Já, sorry Lói, ég veit að halda því að sé let's get it, en þú veist, já. Gæi er ennþá í vestur. Gæi er í vestur. Ok. Er það bara að taka hann inn, eða? Já, lúkar hann í, sko. Oh my god. Vestur segir ég. Já. Vestur er þarna einhvers staðar. Hvað er það? Hann á, ég er áttavildi. Ertu með eitthvað mín shields eða? Þeir þurfa að múa, sko. Já, ég þarf að múa. Já, ég er líka að hreyfa mér. Oi, hvað eru þeir? Mér langar að vita hvað þeir eru áður en ég hreyfa mér. Bara beint fyrir ofan hérna. Ó, fuck, ég þarf að hleypa. Inn í zone. Já, þeir eru að fara líka inn í zone. Ég er að skilja mig. Ó, nei. Ó, spildingar fokka mér upp. Ó, fuck. Knockhead. Okay. Oh! Damn! Þú sétt dæmi. Þeir eru ennþá uppi. Æ, dónar. Eru margir hjá þér eða? Nei. Við erum bara á móti einu, sko. Ó, í alvörunni? Hann er bara inn í einu, sko. Á hana, hérna. Woo! Það er bara sigur. Alltaf sigur þegar ég er að spila, sko. Vel, gott líka. Hann er ekki búinn að spila 2 vikur. Ég búinn að spila 2 vikur, gefa hérna með 2 kill og vinna þetta. Nei, 3 kill. Damn, son. Það var nett, sko. Þetta var allt í ég. Representing Mountain Dew. 1 kill. Subscribe to Glazerbox, follow Goa Sportind og Snapchat. Þetta er lit. Gerið eitthvað. Cruisið með mig hér. Hvað er það Mountain Dew?
Fucking Mountain Dew. Notið smokkinn! Notið smokkinn með Mountain Dew. Nei. Hvað segir þið? Nei, við viljum. Herru, við taka við það. Þessi er mjög góð. Það er mjög fín. Það er að finna upp og hvernig að hitt. Koma stundum lagspæks. Ég lækkaði samt eitthvað 30 í rending daginn. Ég gerði eitthvað. Ég galdraði eitthvað. Stefán er... Já. Drekk það ekki. Allt kíkja. Sem ég bara að gera sér vilja. Hver er staðan í þessum leik? Nei, hann er setni hálfleikur er alveg að byrja. Ég var að taka dúo eða? Já, til það. Fuck, ég er svo hræddur við þessu tölum. Ertu hræddur við hana? Ertu hræddur Ég bara, ég veit ekki hvort þú veist. Það er að það. Æ, takk fyrir leikistráður. Ég vil þá big screen segja það. Nú, fyrir hvað? Ég skal gera það. Bara á ykkur sko. Bara setja facecam í big screen. Á meðan við erum að... Big screen. Fyrst að Stefán vill fá... Hiya. Hi guys. How you doing? Hi guys. We're live right now. Tjörfi Jóns, talented motherfucker. Það ekki? Er þetta ekki sá? Jú. Ég vil fá spell frá... Já, ég var með... Hérna... Er það ekki hérna Bildafort-dæmið eða? Hæ? Spell? Hvað því spell? Ég veit eitthvað spell er. Varst þú að skrifa það? Nei, Stefán. Ég vil fá spell frá Góa, er það eitthvað? Ég veit ekki, hann er finnast í maður. Ég fá spell frá Góa. Það var að vita hvað hann var að hugsa þegar að gera. Ég meina okkur að fá spell. Af því að líka Stefán sko, svona, hann hugsa rosalega mikið. Hann er þannig gæði sko, og hérna, hann var pottet með þessu pælingi. Hann myndi aldrei setja þetta á þess að fætti. Ok. Sprell. Fucking sprell. Er þetta alveg heimskir að ekki fatta það líka? Hvað séu, hvað er að droppa? Við droppum hérna... í shifty. Hvernig mætir þetta? Shroud... Shit. Sur... SM... Hérna... Sjö... Nei. Hann er vegar gaman þessi. Já. Það er bara mjög góð. Það minnum á Sessvið. Breytum hundar. Já. Græði það. Let's see. Hafnast. Shifty. Shifty. Hvað segir þú? Hver á staða? 1-1. 1-0. Nei, 2-0 bara. 2-0. Í alvörunni? Það er gæði að lenda hérna. Lendum í húsunum en það hæra veginn. Og ég hlóði það svona stund. Vá, hvað eru margir? Ég er á allavega 5. Ég spurði hvort við náum að nýta okkur þetta svæði sem við Já, sammála. Þeir eru strax fyrir að drefa hvern annan. Nei, ég er bara að skjóta gæðina. Láta að vita af mér. Og eitthvað. Þessu öðrugt að drepa úr. Já. Ég kemdi. Förum í áfram. Þeir eru svona. Þeir eru eitthvað ógsta lóð, sko. Væri til í aðeins fyrir byssu. Já, ok, ég er til. Ég lagga! Oh my god. Hvað er ég að gera þetta? Fuck. Þetta er vesen. Oh my god, í alvörunni? Hvað er það?
Já. Hvað er þín rök við því að ég fá ekki hættupeysu? Mountain Dew? Það er kólaði út sko, það kemur ekki hættupeysu og gerir dislokkaði sko. Er þetta Jake Paul Island? Ísland? Já, bara Herru, þið sjáum þetta beinni Glazerbox fær hérna Mountain Dew Happy Meal. Hvað er gangi? Ég er ekkert að drekka þennan ógeðs drikk sem heldur á. Ég hætti ekki að þetta drikk. Sjá þetta. Glazerbox fær hérna Mountain Dew Happy Peysu. Officially, Mountain Dew gang. Hann er bara, hérna. Það sést fyrstulega ekkert í ykkur. Nei. Hann fær hérna Mountain Dew Happy Peysu og áfram Ísland sokka líka. Frá Sockbox? Já, frá Sockbox. Ætlarðu að kaupa? Gjör svo vel, já, gjör svo vel maður. Takk maður. Máttu gefa þessu sokka? Já maður, ég á það. Advertising. Má þetta? Ég á það. Er þetta drók með? Ég á 40 pluss í þessu sko. Neri? Medicine? 40? Já, 20. Ingi, medicine niður. Smér. Hvað er það? Smella mig. Ekki medicine. Það er eftir ekki. Thumbnailingi. Hvað er þetta? Það er hana sem þú dóst á það. Svo. Ég held að það ekki ná að lúta þetta sko. Herru. Herru, þurfum við ekki að fara að drífa? Notaðu shield sem þetta er. Já. Þú skjóta það? Gera óvart. Bara hvort það... Ekki að byrja að negla í játtina því að... Já. Hvernig ertu með maður? Já, ok, við þurfum að farma það við. Já, frá upp á þöppið eða... Það er best að finna kerrir. Maður fer svo ógeðslega hratt sko. Það er svona... Já. Það fara hérna hægra meginn í fjallið eða? Þannig, já. 2-0 maður, þetta er alveg næs. Er ekki Ghana alveg... Hvað heitir það? Jú, þeir eru alveg góðir. Þeir eru alveg góðir sko. Er þið með bjölluna eða? Það er bjalla til hliðina sko. Dingaling. Dingalingaling. Þannig að heyrðum með þetta Stefán Atla á MeToo-dagið. Djók. Við ætlum að heyra með Stefán hann helgina hann tekinni í bæn. Já, erfitt maður. Mér finnst líka mjög leiðilegt að við gæst ekki búið á Íraflokk, hann er alltaf að syngja Íraflokk. Það hefði bara að það verið bara alla helgina í einhverju klefa upp löggustu. Nák! Það er ekki sleppið um ósmæktu. Ok, það er... Líka bara að finna bara einhvern leikskóla og byrja bara að lemja. Hver gerir það? Segir það sko, þú veist. Hann líka, hvað var hann að gera? Kefla, að berja einhverja klappi. Hann líka var ekki svona, hann var ekki á bíl sko. Nei, ég meit. Hann var að húka þar sko. Nei, ég meit. Klukkan sko 6 bara á miðvikudagsmorgni. Það er þetta skrítið. Bara leiðu, hann var basically bara þegar krakkarnir var að mæta í skólan, þá var hann fyrir utan bara. Gæir. Gæi? Nei, þetta var ruslapóki. Ok, got him. Tekin. Það er ekki bara að lúta þetta hús hérna. Með bandages fyrir þig höfð.
mætti segja því sem núna að það reyna á mig. Nei. Þú myndi segja það, sko. Ó. Fuck. Var það þú eða? Rán. Það búið verið sér á sér, sko. Það er Sælur. Það er skemmtilegt. Hver er það? Hver? Hvað? Hver er það? Það er bara einn, sko. Koma svo! Ó! Fuck! Viltu byrja með mér? Úps, ég vil Blessar Aron eitthvað meistari. Er þetta eitthvað mótt eða? Hæ? Er þetta mótt? Mótt? Hæ, Kristófur Jón. Kristófur Jón? Hvað er þetta nafn? Það er myndataka fyrir thumbnail. Fyrir Glissubur, hann er að fara smá, þannig að þú ert að taka myndir fyrir thumbnail. Þannig að taka stúdíun. Var hann að taka eitthvað upp hérna? Hæ? Var hann að taka eitthvað upp hérna? Ég var ekki trættur að kosta með þetta, sko. Ég gerði svolítið upp henn. Hann verður að taka hérna. Við tekið á mynd. Það varum að segja söguna helgina. Já, hvað gerist? Segð þú. Já, þú veist, Keflavík, berjandi krakka, komist ekki á Írafár. Jæja. Það er bara hinsamann, sko. Hvað segir tjattið? Skrifið eitthvað í tjattið. Gerið eitthvað rugl. Gerið eitthvað rugglandót. Go Sportron Takeover, what's up, guy? Ég er þá bara flip frá góða. Aron Lökk er fucking mættur. Þessi gæi, hann er fucking meistari. Hann er æskuðurinn minn, hann er fucking fyndið gaur. Næstu ég fyndin og þú. Nei, fyrir ekki, næstu ég fyndin og þú. Fuck þess. Það er ógeðslega fyndið. Æ. Hæ Aron, velkomin í livestreamið. Ég og Gói erum að flippa. Gæti ég fengið inngafstun hennina? Fucking hræði mig. Herru, hvað er Johnny Lake? Farvað til ég átt að British Squad. Invite. Squad. Ég var að taka... Turmurkov. Blitz? Nei, það er Turmurkov. Oh, hi there. Oh, hi Mark. Oh, hi Mark. Oh, hi Mark. Ég er innvætt ykkur öllum í leik, þið sem viljið joina okkur. 96 model, það er nice for a change. Já. Ingi var að segja að það var ekki að þægilega sokkar. Mér finnst það mjög þægilega líka. Stefán plugg. Plugg Stefán. Stefán, get ég, þú veist, ef ég kemur vöru á markaðinn, get ég bara fengið til þess að bara plugga henni allstaðar. Ég sveti guðs, ég hef hitt Stefán í Smáralind og hann pluggar mér einhverju. Já. Engin myndaður á svæðinu. Jep. Það er bara svoleiðis. Það er bara svoleiðis. Það er bara svoleiðis. Er enginn að koma inn Aron, spilaðu með okkur, hvað er Aron? Eða ertu kannski... hvað virkar þessu? Ég veit ekki alveg hvað er í gangi. Er enginn að joina partíið eða? Nei, það vill enginn spila með okkur. Hvað er að horfa á leikinn eða? Ég held það. Það er samt 2-0. 2-0. Siggy Ring, Invite Party. KFC Boxmaster er ekki spilað. Ég held að Aron sé að horfa á leikinn sko. Þú tökum við bara dúo. Tökum bara dúo maður. Herru, veldu hérna að fara í dúos. Veldu hérna Blitz. Nei, dúos. Too many players. Og það er dúos og Blitz. Þannig að hæra minn. Hérna? Nei, aðeins læri. Þannig, já. Alright. Ok. Þá var stormur að gera fljótur og það. Ok. Og með action. Já, til það. Ertu að fá þér sokka áskrift? Aron, það er ekki búið að opna fyrir þetta. Er að vinna í að fá mér sokka áskrift? Æ, Siggy Ring er kominn. Hæ? En við erum með Don't Philly Squad, við viljum fá Philly Squad sko. Eða fá okkur fólk inn. Phil. Aðeins ofar, þá fyrir ég Phil. Já, viljum við fylla? Já, við viljum Phil. Þá kemur ykkur random gæði neina. Ef við gerum hann innanleiknum bara? Eða er ykkur innan? King Tippahaus, Invite Party. Bara invite öllum. Mér langar að fá Heiða sko, hann er 96 model. Já, Lollan, invite öllum bara. 83 model. Hver er fyrstur? Mother Doggy. Þessi gæði kemur alltaf að kommenta bara eitthvað Mother Doggy. Mother Doggy. Sup bruv? Þú skuldar mér svona smá sprell. Hvernig á ég að sprella? Ég er bara að reyna að spila hann Fortnite og það er það sem fólki vil sjá. Þeir sem eru með á Snapchat vita að þú tókst með handklæði og þú ert alveg sveittur. Já.
Stefán. Ok, ég ætla ekki að missa mér sprellinu. Nei, þetta er bara að fyndið sko, þú veist. Þú viljið sprell? Sko, þú forsar ekki sprell, Stefán. Nei. Hey Darko, invite á honum. Já, hann var að spila með okkur á. Hann er frekar guður. Já. Geðvett. Já, ég ætla ekki að sofa. Shoutout úr Varmárskóla, heldur betur. Hey, Varmárskóla! Sjáðu, Varmá! Heyo. Hvað er það? Hvað er Varmárskóli? Ég held að séu á Akureyri. Er það? Já. Mér langar ógeðslega mikið til að plugga hérna playlistanum okkar. Spotify playlistanum. Mér langar líka til að plugga Twitch-accountinu okkar. Er ekki minni lög í gangi? Eru að spila einhverjum tónlist eða? Nei, held ekki. Fara á Spotify. Já, í Mosó. Ger ekki neitt. Já, í Mosó? Þú mátt ekki spila hérna útlenska tónlist, þú spila bara hérna playlist sem heitir Ice Cold Fortnite. Spurðu mig, motherfucker, spurðu mig. Hæ. Það ekki sokkarnir mínir hérna undir og þetta. Sokkarnir einir, jú. Já. Geggjaði sokkar frá H&M. Svona hælasokkar, hvítir. Já. Elska og það geðið þunnir. Já, ég veit hvað þú tala um. Já. Fokk, hvað er dæðileg, sko. Í staðar að vera eitthvað svona stórum sokkar. Þú veit líkt að þessu? Nei, ég er fárlega góður. Fann bara hvað þið voru með þetta handklæði sjálfur? Já, ég kom með þetta sjálfur, sko. Við erum að... Herðu, já, góði, þú gerir annál fyrir Varmárskóla. Já, það þýðir samt ekki, ég veit ekki hvar hann er. Já. En hérna, hvar er að lenda? Wow! Hvar er að lenda, maður? Ókei! Það eru skófnum mínum líka annars, það er rétt með það. Ferðu bara úr öllu hér? Já, en nærbuxunum mínum... Herðu, ef það koma 50 like á þetta, þá fer Ingi út buxunum. Góður Q&A, Kristmundur Axel eða Daniel Alveg? Góð spurning. Wow. Ég hef gert fleiri tónlistir fyrir Daniel Alveg. Ég myndi segja Kristmundur Axel. Where are we dropping, guys? Ég heiti Daniel Alveg náðan og veit þess að Daniel Alveg. Já, en Kristmundur er tóttmaður. Ég bara veit þú lítið hennan Daniel Alveg. Svo gott að hafa þig hér. Bananafón, er það eitthvað sprell sem þú kannast við? Nei, kannast ekki við það. Bananafón? Ég veit ekkert hvað það er. Herðu, við kannast ekki við það. Kannast ekki við það. Við ætlum að lenda í Greasy. Greasy? Fólk kannast segja, ég kannast við þetta. Og við ætlum að breyta í Lysing. Já, fuck. Fuck up. Akkur myndi að segja fuck up. Fuck up. Akkur myndi að gera það. Ég veit ekki, hérna... Akkur myndi alltaf að segja bara fuck up. Áttu erfitt með að það tengjast einhvern sem að... On camera? Nei, bara svona því að þú varst beint í skot aftur. Nei, já, sko við ætlum að fara í duo. Svo kom gæinn bara inn í partíu. Já, við vorum að fara í Blitz. Við ætlum að vera í Blitz. Það var í töffið að það var í Speil. Já. Það var geggjað að DJ Speil þarf að vera hinum með hann DJ. En ég held að Króli sé að fara að spila Sumagleðina, þannig að hann kemst ekki. Hann var að spila í Smáralind og svo Sumagleðina. Já, vá, svaka. Sumagleðin. Am I right? Sumagleðin, am I right? Sumagleðin. Hvað er það? Er það fyrir... Sumagleðin er veisla. Sumagleðin? Hvað er það? Það var stundum fyrir. Oh my god. Ekki alveg náða. Ég var farinn. Án þess að kveðja. Ég er ekki farinn. Sérðu, þetta er ekki nógu... Stefán, þetta er nógu gott í það. Þetta er geðvægt. Hvernig gekk myndatöku? Það er ekki hundnari og skemmtilegri hvernig. Æ, ég fýla sig ekki. Oh! Það er ekki Ó! Ertu dauður? Já, ég dó. Anskotin, takt hann! Takt hann! Takt hann! Fuck! Fuck! Sjá, Stefán Rage Alive. Fuck! Fuck! Joke. Herru, við erum á draugu. Gaman að hitta ykkur. Gaman að hitta ykkur. Á ég að henda þessu e-mail eitt eða? Já. Ætti ekki e-mailum þetta eða? Nei. Bara svo hægt að gera eitthvað annað á 50 dögum heldur en að stríma. Herru, svona bara vilti. Nei, gaman að setja stríma hérna. Að hans sagði mér að koma. Nei, kæmdi Smáralind. Smár, já, það er dagsetning maður. Cringe rates. Herru, góði. Hvað kynst þér? Já, sem leys maður. Bara... En við ætlum að stoppa rekordið. Gangið vel. Stoppa rekordið og af því að þá kannski hættir þetta að verka þegar það komið frame drop. Komið frame drop?
Stoppa rekord. Yo, subscribe Glazerbox on YouTube. I'll see you guys there. En það er að mjúta á mækinn áður en þessi gæði segir þetta. Ef að fara 2 bara í blitz. Bye. Bye, góð ferð. Og ég enda rekordið aftur eða? Nei. Þú ert búinn að enda núna. Ok. Ef að fara 2 bara í blitz. Mér er alveg svona sko. Já, fyrir bara 2 í blitz. Blitz duo. Ekki solo. Já. Það er ekki hægt að fara 2 blitz. Jú, blitz duos. Nei, ekki hægt. Accept. Hann að fara í duo. 2 í blitz. Þetta er síminn heitt. 2 í blitz. Herru, hún Júlía Brekkan var að kaupa bræðari fyrir mig. Hashtag Erum við komið núna? cringe. Herru. Er það komið núna? Nei, hún sett henni fristinn. Hún sagði mig... Akkur er ekki ísbúið þetta náðar? Græða, séu þetta smá. Notið í chatið, guys. Gefið eitthvað raun. Ha? Já. Hva? Ha? Ha? Hva? Hvað er þú að tala um? Hættu að snerta mig, Stefán. Jesús, hvað er að? Ég er með miklu snertið þar. Ok. Ring, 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 banana phone. Jesús. Var ég hægt að snerta það? Þú veist að... Það var næs. Herru, má ég taka yfir snappið þitt? Nei. Er ekki... Settu þau maður, ég ætla að taka þau. Hérna. Takk, ég ætla að senda það mynda þér. Svolítið góð hugmynd. Ég ætla ekki, Nei, ég var að senda þessum gæða. Ég er búinn að senda á hann. Þú farið ekki í snappum þetta því að þú ert örugglega að fara að plugga eitthvað. Ég ætla ekki að plugga neina, ég lofa, ég plugga ekki neina. Ok. Ég plugga ekki neina. Bara, við erum með Fortnite, við endum þetta. Hæ, Stefán Atli hérna. Ég og Ingi Bauer erum að spila Fortnite með Góa Sportan í beinni útsendingu hjá Ice Cold á YouTube og Gói er að slátra. Hvað er lagið? Já, það var flott. Takk fyrir. Addi hérna Góa Sportan þá snabbt til að sjá það. Þú veit fyllt á þetta. Skemmtilega hlutur á það. Herru, við sjáumst bara. Já, fuck. Fáið þið. Geggjað. Ég er einn í Duo Blitz. Nei, ég kem með. Ekki, þú veist, svíðu bara lengur, ég er að koma sko. Gari. Er hálfleikur núna, er þessi vantur að hálfa? Nei, það var ekki búinn. Hvernig er staðan í leiknum? Fam, chat! Oh shit, var þú að byggja upp eða eitthvað annað? Ég er ekki með þér, sko. Nei, já, ég er að koma til þig. En ég ætla bara að passa, ég ætla bara að vara þig við. Það er mikið af fólki sem er búið að spila með okkur og það segir alltaf, mér langar að koma aftur, þetta var ógeðslega gaman, veistu hvað ég meina? Já, ég skil þig, sko. Þannig að fólk er alltaf svona, hvenær má ég koma aftur? Ég er bara svona, nei, góður sportörn þarf bara að spila með okkur núna, bara ekki koma aftur. Damn. Það er hardcore. Já. Svo ætla Eid Plóter að spila með okkur líka og... Já, hvað, bilaði hann það? Já. Ég sé hann bara að fá hann mikið. Ég væri fárlega til að spila með Eid Plóter, sko. Fáralegt að hann spilar ekki tölvuleiki, það er svona skemmtilegt. Fáralegt að heyra hnét spila á undan mér, sko. Já, þú veist, við erum go way back, sko. Svona gerist þegar maður að snappa en ekki streama. Það deyrir maður. Já. Það er samt ekki mér að kenna. Þú ert ekki komið til þess að bjarga þig? Það er reitt aftur það? Nei. Þú ert að standa mjög vel, sko. Takk, ertu dauður? Já. Ok. Ok. Þú sportöld heggur steinin eins og hann fá að borga fyrir það. Mætti halda að hann verið komin í Minecraft. Hleypur upp og byrjar að tjópa næsta tré. Skiptur byssu, endurraðar inventoríinu sínu svakalega. Hjálp. Tektur tréð, færir fyrir hægri kantinn, vinstri kantinn. Hann er tilbúinn, veit að ykkur í bensinstöðinni, byggir sig upp, frekar ágætlega vel byggt hjá drengnum. Hann er tilbúinn að skjóta.
og hann skýtur í 3. Hann hittir kallinn, vel gert hjá Góa. Andstæðingurinn byggir. Finnst þetta óþægilegt? Nei, þetta að pakka mig áfram. Gói heldur áfram að byggja eins og hann fái borgar fyrir það. Byggir alveg svakalega píramítar. Sjúklega hratt. Og kommentingarinn vildi meiri lýsingar, þetta skemmtilegra á náttúrulega? Adolf Ingi færir sér kappinn. Hann fær handsprengjur senda á sig. Hann hleypur og er tilbúinn í það. Áfram Gói, segir Alvar. Please má ég vera með, segir Gummi Gabb. Akkur er ekki lýsir íþróttleikur? Ég skil það ekki, sko. Andstæðingurinn byggir upp, hann skýtur hann og drýta með skampið sem hann er að dampa í lónsbakk, hann er að drýta á hann. Hvað gerist? Hann hleiður byssun og tekur... Það stressar mig svo mikið. Tekur shotguninn og headshotar! Gói ætlar að fara inn í headshotin! Hann headshotaði Gói! Oh my god! Gói headshotar! Fuck! Hvað er hann? Gói headshotaði ekki! Hann tapaði áfram Gói! Þetta var intense leikur! Fucking shit! Svona á að gera þetta. Ingólfur Gretarsson. Já, takk fyrir enga hjálp. You can prevent WeBug scams, do not share your password. Whew. Má ég fyrir tölvun sem lakar ekki núna? Já, alveg góð. Vá. Takk fyrir stöðningi, drakkar. Og stelpur, ef það er að... Viljið meira peppi, eða? Hérna, ég að hoppa á klósetti. Já, ekki máli. Hvað er Ingi Bauer? Herra, hann er bara... extra. Hvernig er soundið? Viljið meiri tónlist? Viljið meiri... Maður er bara eftir þetta. Ok. Prófum þetta. Ég vil ekki vita hvað Ingi Bauer og Gói Sporting er að tala. Herru, hérna erum við með Fortnite Ice Cold playlista. 20 followers. Skulum bæta úr því. Bætum aðeins úr því. Bætum úr því. Hérna sjáum við mig í beinni útsendingu bæta lögum í playlista. Svo vill ég líka minna á Twitch hjá Stefán Atlein. Allir að followa Stefán Atlein á Twitch. Allir að followa Inga Bauer á Twitch. Þeir sem followaði Stefán Atlein og Ingi Bauer á Twitch, þeir fáið sérstakt shoutout. Ég er að segja ykkur að þeir fáið sérstakt shoutout, sko. Þarna erum við. Sérstakt shoutout og svo hérna erum við með Ice Cold Was Taken á Twitch. Við erum að tala um 31 followers á Ice Cold Was Taken á Twitch. Og hvað heitir þú á Twitch? Graði Sporting. Ég held að heiti það, eða Gói Sporting. Nei. Gói Sporting dörði það. Ég held að heiti, já. Ingi Sakkar, Stefán Bestur, minn maður. En við erum tím, sko. Já, við skulum ekki vera að... Sjá hérna, Gói Sportræð, hann er með 111 followers, hvað er með hann? You know it. Atna, Hérna... followa Graða Sportræð. Graði, sko. Ég er hérna... Viltu fá það? Nei, já, ég var alveg til í það, en það skilur við. Ég var alveg til í það. Viltu fá eitthvað? Vill ég fá eitthvað? Já, þú veist. Nei, ég var bara ætlaði að segja eitthvað sem ég glemdi í, sko. Ég er alveg góður, sko. Ok. Satt maður. Þú getur eitt þessu snappið eða vilt, sko, þetta var bara... Nei, þetta er bara skemmtilegt, sko. Hún sér 25 followers, sko, við erum að rjúka upp inn í followers. Já, þeir sem followa hérna í beinni, eru einhver búin að followa? Af hverju eru ekki á Twitch? Sko, Af hverju eru á YouTube? það er svo margir sem eru búin að followa okkur á YouTube. Já, svo? Þannig að þú veist, við erum ekkert byrjað að færa okkur yfir. Er Twitch ekki miklu stærra í þessu? Að livestreama... Jú. Nei, ég veit ekki. Það eru svo... Hvað veit ég? Enn og aftur mæli ég með þessum playlista hérna. Ice Cold Fortnite playlisti. Ég var rétt í okkur. Mæli sjúklega við þessum playlista. Fullt af góðum lögum eins og hér hérna. Eins og ég segi, við komum einhverju spurningar og getum við greiða það. Annars... Það er eitthvað suð, verið að segja hashtag suð. Ég veit ekki alveg hvort það er rétt. Búm, búm. Hvernig er fólk að taka í þetta? Hvað? Streamist? Já. Það er bara ógeðslega vel. Ég held að það sé ekki sniðug hugmynd að spila Fortnite í sokkum. Ég held það ekki sniðug. Það var einhverja... Þú fékkst þetta challenge samt, ég er ekki ljúga það. Það? Það var Já, ok. Gef mér sokka.
Tök því. Á ég að gefa sokka? Kottu með svo. Ætlar þú að spila? Ég ætla að spila með svo. Spila með sokka? Dóri 2360 var að adda okkur á Twitch. Hann fær fucking sérstakt Hann fær sérstakka sokka. Hann fær sokka frá Sockbox og Mountain Dew frá Mountain Dew eða eitthvað. Ölgerinni. Mér gett fyndið þegar við vorum að djóka með að retta sponsorna með gamla daga fyrir árið síðan. Og svo bara fengum við fullt af sponsor. Dreams do come true. Þú veist, við fengum fullt af... Skil ekki ennþá, þetta er bakislega. Þetta er ekki hægt. Hvað er að gerast? Þetta er alveg fyndið sko. Hver er bara á þessu? Ég var að fá text message. Herru, við erum í Blitz og nú erum við saman. Við erum að lenda saman í Tomato Town. Ok. Þetta er eiginlega ómögulegt sko. Ég verð að verða, strákarnir eru alveg að missa sig sko. Wow. Yeah man, you know it. Þetta er svakalegt sko. Tomato Town. Tomato Town. Herru, ég er til í fucking Tomato Town. Var eitthvað í þessu sokk? Nei, þeir eru hreinir. Kannski bara vonglegt að handa á. Glæni í sokkar. Það er líklega að stafna. Herru, Veist þetta ekki alveg pushing að droppa í Tomato Town? Ég held bara við liðum, skilur við. Liðum ekki. Og svo langar vil ég gefa stórt shoutout til kærustunum mína fyrir að, Fyrir að leiða mér að vera hérna. En já, shoutout til Tinnu BK, hún leiði mér að koma. Tinnu BK. Hún er kletturinn minn og endur. Og shoutout til kærustunum mína bara fyrir að kaupa ís fyrir mig, skilur. Já. Ég hitti þig einu sinni í ónefndri ísbúð sem að... Já. Ónefndri ísbúð? Já, ég man ekki hvað hann heitir. Huppa? Já, Huppa, já. Góð ísbúð. Ég fíla Bjössa. Ég er að spila á þess að hlusta og ég veit hvað það er. Alltaf. Yes. Oh my god, þetta er lekkar. Oh shit. Ertu ekki að grínast, byrjar ekki vel. Þú byrjar alveg ömur það. Ég byrjar svona. Er það ekki hægt það? Þetta er gott challenge. Það lukkar bara mjög vel. Við verðum meira að taka einn í viðbót, sko. Þú vil þetta svona þægilegir sokkar. Þetta er ekki bara sokkar, þetta er líka Fortnite. Hanskar? Þeir eru alveg hefi, alveg geðveikt mjúkir, sko. Já. Hæ? Já, það er ísbúðin nálega. Sick. Já, þeir eru alveg mjúkir, sko. Ég er góður. Ég get ekki spila með þetta. Nei, en takk fyrir challenge. Já, gott challenge. Hvað, hann sendi á Snapchat hjá þér, hann hérna... Já, einmitt. Já, hann félagann okkar. Já, gæði það. Já, hann sendi challenge á Snapchat. Þannig að that one dude. Pétur. Pétur. Eða Pétur er með swag. Herri, ég nenni ekki þessu blitzstóð. Hæ? Blitz er skemmtileg. Já, ok. Tökum eitt blitz viðbót. Ég var að slátra. Hvað er blitz? Er það allt góð? Nei, þú veist, þá farið gett mikið af vopnum og þú veist, þetta er gett hraðaleikar þegar skotnum kemur strax. Og það er svo erfitt að spila með Stefáni. Það fer alltaf í síman þegar maður að droppa. Og hann er bara ekkert með headset eða neitt. Hann droppar líka alltaf bara einhvers staðar, þannig að hann getur bara verið einn. Erfið? Tomato Town, nei sko, ég þurfti að fá kill í Tomato Town fyrir challenge. Þannig að þú ákveðst bara að fara einn þangað? Nei, við vorum saman þar. Við vorum saman, sko, en hann var ekki búinn að setja í þessu headseti. Wow. Erum við góðið að dansa saman? Þú dansa bara langt fyrir, hvað er það dansaði með þér? Gerum það í mót. Hide beast. Það var hide. Hide. Þú þurfum að bíja það dansa. En það fæ ég nokkuð bita af þessum ísjæðaringi. Ég finn ekki hæpa í. Oh, fresh. Sleikja til. Ring. Banana phone. Þú rendur Tomato Town aftur, eða? Nú er tilbúin. Nei, Gummi, þú ert meistari. Skilur mig. Ég er engin meistari, sko. Skilur mig. Svona, meistari. Hvar er að lenda? Hérna. Hvar ert þú að droppa? Bara, ég veit það ekki. Okkar. Salty Springs, bara. Salty Springs? Það er skemmtileg staður. Minn uppáhaldsstaður er Greasy, Tilted.
Ég er ekki að spila um leik með þessu gati í miður. Það er nýjung fyrir mér. Hvað er það? Ég veit ekki hvort þú tala um. Já, Dusty. Það er geggjað staður. Dusty, já. Hei, gói. Við vorum að fá fyrirspurn frá Gumma. Hann vil fá roleplay. Ég var að taka roleplay á eftir. Lenda á afskiptum stað. Til í það. Fólk elskar ice cold roleplay. Við þurfum bara að setja karakter áður við byrjum leikinn. Herri, já, hérna er svolítið. Ok, það er gaurinn. Það eru gaur út allt hérna. Motherfuckers. Já, ég veit. Aha. Það er gaur í húsinu mínu, hvað? Það er gaur í húsinu mínu. Aha. Já, ég veit. Stefán, þú gerðist þú gera? Aha. Já, ég herra hneti smjör. Segð mér hvað er að frétta gang. Flottur, rólegur, duglegur, strákur. Gaurinn er að koma. Rólegur og duglegur. Gaurinn er að koma. Hann er 13! Já, Stefán Alli! Fucking aumingi. Sjáu þetta? Sjáu þetta? Ups, sorry þetta. RIP þeir sem er með headphone. Ég er bara komin í gýrin, sjáu þetta? Fucking slá. Nei, það er 2-1 fyrir Stefán Alli. Gói! Damn, ég ætlaði að koma í baki. Ég var inn í bush. Stefán og Blóðberg getur verið krakkar að horfa, sorry. Fuck. Varstu the booze? Já, I was the booze. Ok, nú tökum við roleplay og svo... Eftir klukkan 10 megum við skipta við. Já, wow, after hours stream. Eftir klukkan 10 megum við hvað blóða? Já. Kom á blóða á stundum? Nei. Ha? Good shit. Sjástu, ég var on fire. Headshot. Megið ekki blóða? Hvað með? Ég var on fucking fire. Hún var einu killi. Nei, ég... Herru, við erum ekki að fara í blitz og roleplay. Hún var einu killi. Ok. Ég var on fire. Ég var on fire. Þú veist, þú ert aldrei fyrir að klára hann einu, sko. Þetta er síðan. Hvað er menn? Ég breyti. Förum við breytum oss. Ok, hérna, þú þarft að, sko, ef við ætlum að roleplaya, þá þarft að setja Nei, þessu karakterinn er í Fortnite að roleplaya. Já, ok, ég er, þú veist, ég er greinilega, ég er hershöfðingi. Við breytum búninga fyrir roleplay. Ég ætla að vera að ég vera stelpa sem er svona graffiti og þú ert hérna... Þú ert stelpa graffiti og þú pappin. Og þú pappin, þú ert hættið hérna að graffa út allt. Það er skemmtilegt. Er þið til í roleplay? Þú ert svona... Þú ert að graffa og dansa hérna. Já, ég er alltaf að graffa og dansa hæp og þú og pappin er alltaf, nei! Þú ert að gera bónus, Þetta er svona hún, já, og þetta er svo plan. Pappin. Ég ætla að... Allir á þessu? Já, ég er gamepappin. Gamepappin? Er þið til þetta roleplay? Sjá, komment ég sem gauð. Hann fikk vont í eyrun. Þú bara hlærið þig. Svo því ég kom inn í eitthvað gals, sko, þetta er ekki hægt, sko. Ok, wow. Ítt og reddi. Oh my god, ég er að deyja, sko. Það er ekki góð að vera hann með. Já, þú ert ekki með hæp, dansinn. Ok, við ætlum að lenda í Jump Junction á ruslaugum og gera áfæða. Hvað er þetta góðsinn? Ef við ekki hérna... Hvað er þetta að dæja þá? Þykkur skatt fyrir það sem geta útskipt hvað það að segja? Öskvig. Ok, tilbúin. 1, 2 öskra. Hvað er að gerast? Hvað er að gera? Er leikurinn nokkuð byrjaður? Oh shit. Hvað er það? Ég ætla að zooma út í það. Oh shit, ég er svo var í klippingu. Hann er yngir báða. Það er að landa hér. Ok. Hérna, sjö. Og gera roleplay. Ég ætla að graffa út allt og þú ert svona pappin að skamma mig. PewDiePie fans, hann langar að drepa sig og það er svo leiðilegt.
Akkur myndi hann hashtag Ok, Það er búið til eitthvað movement Hashtag Óps, við erum ennþá stóri, ég fatt það ekki. Shit, man. Nei, við erum ekki fyrir Anarchy Acres. Gói, hvað er það að gera? Það er fólk að fara að drepa okkur, við erum að fara að roleplaya. Ok, ég ætla að graffa á einhver mannvirki hérna. Komdu með mér hérna í kofan. Hvað? Jésus. Komdu með mér í kofan minn, pabbi minn. Ég er að vera í húluna. Hvað er hinn? Hún er frammi. Þú hlaða? En að deyja? Já, hlaða hann leið. Það er mjög myndir og það. Hvað sagði minn maður? Það finnst það að sko fótballleiki var svona eins og slæm. Hvað sagði, ójá, ég kunni gæpa. Hvað sagði hérna minn maður Gummi góða? Mjög ferskur. Nei, gauð, Ingi. Ójá, hei, hæ. Ég er með graffiti, ég er óþekk stelpa, ég er alltaf að graffa, ég má það alls ekki, sjáðu. Ég er unglingur sem er rebel að graffa. Ég er unglingur með rebel að graffa. Fólk verður að heyra í þig. Hvað segir þið? Gæinn minn hann er með hjálm fyrir andlitinu. Þannig að þá talar það svona. Já. Ok. Þannig að ég er að graffa hérna, ég hata lífið og ég er svona rebel teenager. Ég er rebel teenager að graffa og það er bannað. Hann öskraði fyrir eyrað. Ég var að horfa á það. Ár eftir ár. Djöfull bráður þetta. Þú er að syngja ár eftir ár. Ár eftir ár í gang. Herru, Natalia Ginsuk var að segja what's up my boys. Hey, what's up Natalia? Hey, kottin er hringin baby. Kottin er hringin pabbi. Skil ekki alveg sinnið því að milli sko, er ég pappið þinn eða er ég maðurinn þinn? Af því að þú talaði eins og kynferðislega sem pappið þinn. Fósfólpappi. Herru, þetta er Eddi. Eddi bara bætti sem Natalie. Okkar maður Eddi maður. Eddi. Oh shit, það eru gaurar hérna og ég er ekki með neitt vopn. Það er líka út að þú ert bara upptekinn af því að kalla einhvern pappa þinn. Þetta stream er komið á þannig level sem ég var að vonast eftir að myndi fara á. Ertu búinn að bíða? Ég er bara að bíða eftir þessu. Momenti. All my life, sko. Gæði bak þig. Varstu ekki grunn með þetta? Shit, dýr var ég tekinn. Hann hata PewDiePie alveg. Shit. Þú ættir að heita Gói Sprellrönd eða eitthvað. Gói Sprellrönd? Herri, ég er að klára challenge á Inga Bára accountinu. Search 7 ammo chests in one box. Það er alveg gauðra hérna sko. Já, ég er með jaffa. Hvað er að gera í? Það er dagir. Þú er ekki með neina? Þú er með handspring. Þú er í volta? Þau eru skjóta verið. Það var þessi handspring. Ég veit ekkert hvaðan þessi skotur komið. Og mér. Þetta var það. Oh my god. Ég get ekki fucking byggt sko. Ég er að koma, Askan. Ég er að koma, pabbi. Akkur er elskan? Ég er að koma, pabbi. Ég veit ekki, þú veist sko. Akkur myndir þú elskan? Ég veit ekki hvað. Hvað? Það var gott rótlega. God damn man. Ingi sökkar. Hæ? Aðeins þetta Brynjar sem er svo reiðir að þeir eru að horfa út í headphone, við erum að öskra. Shit, hvað Stefán frá. Nei, láttu Ingól spila í Já, Ingól spila í Úf, maður, þetta er eitthvað annað. Við erum frekar lillir, nei. Ég er bara, sko, þetta er svona 50-50, sko, búið í content eða spila leikinn, eða bæði. Það bæði. Hæ. Ingi, öskar er tilbúin. 1, 2 og...
1, 2 og... Ég ætla ekki að skipta, ég ætla að láta góða að spila svona. Svo er það bara hérna. Það var bara svona. Gjörðu svo vel. Ég gerir take-over á snappinu skóðan. Pluggaði ekkert, pældi því. Pældi það, pluggaði einn. Ég var svo hrættur í litan á snappinu meitt. Hvað, settum svæpablink og kall? Sæði frá sokkunum, læsinu, vögginu. Herru, Júlía var að senda mér hérna. Já. Þetta er... Júlía var að senda mér hérna. Já, þetta er kærasta mín, Tina BK. Þú erum sponsor af BK? Nei. Ja. Ég BK kúfum við alltaf þing, eða? Já. Herru, hvað segir, vill eitthvað joina okkur að? Já, hann hérna Eddi, við tjóna. Squad! Film. Þeir eru geggjur. Geggjaður svæflingur. Herru, okkur þetta einn annar. Hey, there we go. Full team. Hey. Jæja, núna er ég stelpan. Sjá þig, þú er bara eins og við. Dana skoraði. Harða... Það er 2-2. Það er ekki að eitthvað. Það var að geta... Þegar við erum upp. Hvað? Þetta er fucking fyndið. Ættu sem... Ég ætla... Hvað gerir ég? Það er plís. Viltu ekki svona... Viltu zooma út? Já, viltu zooma út? Ég vil hafa svona stóra. Svona? Það er ekki betra? Þetta er flott. Þetta er flott. Mjög flott. Svona, closer. Er það hlustu góða tónlist eða? Já. Ég elskar, svo þarna er þessi námt sem það tala mikið. Já, ég er það líka. En það núna sést þú ekkert, sko. Nei, það er alveg. Þetta með að ég tek annar rate. Já. Þriðja fake rate eða? Sko, fyrsta rate var joke og annar rate var ekki joke. Ég er búinn að rústa þérna. Fuck. Þú bara lagar þetta sjálfur. Ja. Já, þetta er gott, sko. Við erum að spila Fortnite með góða sportbörn og þannig ég vandræði með myndavélina. Þetta er gott. Það er smart. Oh shit. Hvað er það? Það er sem að bara þér. Við erum að spila Fortnite með hérna. Davíð Reyins er alltaf að snappa mig á hægri veistu. Ég myndi kveika fallið hérna einn. Mér finnst Mountain Dew ógeðslegt. Stefán Reitz er mikið. Er pjúrlega það? Já, Natalia, ertu með Inga Báður á hérna, á Fortnite? Fort eitthvað, hérna... Fortnite? Fortnite, þá getur við bara, við getum sendað inn það. Hvað heitir við á hérna? Það stendur með þetta inn það. Ég er með svona kvíða. Tjekka, það er hann hnetusmér, hann er komið með hanakamp. Getur? Getur einhver lagað þetta myndir? Nei. Það er hann hnetusmér komið með hanakamp. Og hann var að gera nýtt lag sem heitir Shout Out To Me! Er einhvern að heyra? Ha? Það kemur eitt smá í playstan. Hvað það? Já. Ég legga, það kemur eitt smá í playstan, ég setja á playstan því ég var að plugga playstan og það er að fixa þetta. Oh shit! Byggja! Ég er ekki bara að lenda. Drekka skjöldi. Spilaði bara. Blessar Elias Gísla og Ísak Logi, hvað segir Kjell? Ég myndi ekkert mikið verið að hlusta hvað Stefán var að segja. Nei.
Ég er komin í einhvern ham og ég get ekki hætt. Er þetta blokkan út? Strákar, eru með byssur eða? Ég er komin í einhvern... Já, komið með byssur fyrir mig, strákar. Þú getur ekki bara staðið eins og þetta. Við gæðum að koma að byssu fyrir þig, sko. Ég ætla að fara að fá mér smá bensín hérna á N1. Hvað er það dauðir það? Fucking A! Ef þú klárar mig, þá drep ég. Ég er ekki með neitt. Þú er ekki lagað þessa myndir þess. Í góðu styrnum með mistar, þú gert að lifa Ekki blóta, dýndi sér. Þetta er eitthvað troller. Hi, what's up, fam? Þetta er ég. Þetta verður best of. Hvernig hérna... Íttu á... hérna. Íttu á þennan. Fara hingað. Og færðu til, þú myndir færðu til. Þú átt svona að mynda þér sjálfur. Já, þú veist, ég er ekki alltaf að nota hana í livestream. Þetta er geðveikt. Þetta er snillt. Ok, íttu svo aftur á myndastakkan. Þú myndir plúsa aðeins niður. Plúsa aðeins inn. Þetta er geðveikt. Já, þetta er gett. Þetta myndastakkan leggja núna. Já, þú veist, Windows og tab. Það var íttu niður á korta. Já. En laga er hann. Æ, shit. Þetta er næs. Og svo livestream. Þið eru að horfa á stream. Við erum að streama. Þetta er fucking sveitt lands. Ég held að ég skemmt músan þegar rétt segja. Hey, what's up, Jón Sæðar? Eddie on. Invite to party. Ég skemmti músan þegar rétt segja. Gáfur augun þín. Hver er stefningin? Þú mætti ykkur fólki þetta partí, eða? Hver er stefningin? En það er ekki búin að sjá þetta vídeo. Hvað með það? Eittur það? Hver er stefningin? Ísland! Þetta er eitthvað tónleir. Þetta er eitthvað tónleir. Druglega að hérna netist með það eitthvað. Veit þið hvernig margir sykumaður í Mountain Dew eitthvað? Hashtag oh my god, oh my god, oh my god. Ég er hann hashtag oh my god. Þetta er tilbúin, oh my god, Sportfriend sagði nafnið mitt. Mér finnst það ógeðslega að fyndi þessi hashtag. Það er ógeðslega að fyndi að hashtag bara. Hvað ertu að hvað er maður svo? Ingi, tjekka, ertu tilbúin? Hvað varstu að gera? Ha? Hvað varstu að gera? Ekki neitt? Ég var ekki að gera neitt, sko. Ég gera ekki neitt, sko. Ok. Getur það tóbaki? Já, ég skal þetta. Mér langar bara að nýta tímastráku og segja bara þakka ykkur kærlega fyrir að bjóða mér. Já, takk sem Þetta er bara geðið næs. Takk fyrir að koma. Sjúklega gaman. Ok. Ég bara vissi hvað var að hann. Sko, hérna, þau verður að sjá það sem það var að gera. Það var að snerta mig alltaf. Ég horfði það. Ég er að klaga þig, Stefán. Þú sportið klaga sko. Ég tek hann líka. Það var ekkert sem hann getur sagt þig. Hvað er stefningin? Þetta var svo fyndið. Það gerði svo fyndið þessa þjóðatíð. Hérna, hvað er að droppa? Ég veit ekki hvað sprauta henni er. Ég með Það er ekki svo fokkið vantur bussum maður. Það verður svo loftið mér alla daga. Nú veit ég bara Það er ekki þetta smarta sig. Samanlagt. Þessi fíla smarta sig ekki. Það er svo slæmt að setja, ef þú setur... Mér finnst allavega mjög vont sem að það sé svona bita í bræðaraugun. Það er frjúst. Ég veit það. Það er svona, þeir eru með sko mars sem að er búið að, þú veist, bryðja niður. Já. Ekki. Já. Hvert erum við að fá? Face
eftir mig. Þú varst bara að leggja. Já, ég er bara mjög þreyttur. Hvað er þetta stream? Hann hundsaði mig. Hvað ég? Nei, ekkert. Þetta er númer... Ég veit það ekki, stendur ekki. Þú mátt verða streamspila. Nei, bro. 30? Wow. 30? Nei, fyrir ekki 20. Hvað að segja? Það er enda frekar safe. Yes. Ég er þetta í flottum skóm, Ingólfur. Já, takk fyrir það. Heyrðu, Mother Doggy. Mother Doggy. Þannig að hafa annan Mountain Dew gjafan. Vítu, er það Jens? Voruð með Mountain Dew gjafan? Hver veit? Það dóðu allir! Ég sá bara að það var bara allt í... Já, allt raukt. Þú mátt fá hérna góði. Þú mátt fá alveg... Já, góð. Ég er alltaf að gefa þér alveg nokkra... Hlýta hitt einn. Þetta er svo leiðilegur snæpur, það er svo lengi að hlaða. Ó, ég ætla bara að beila. Ég ætla að beila. Þú vill Mountain Dew gjafan. Þá erum við að fá... Byggja vera, byggja. Ekki píka mikið, ekki píka. Koma, þú getur þetta. Koma. Þú veit ekki neitt. Sagt þessu byrju. Stefán, hægt að segja hvað það gera. Það eru hoppbroks. Það eru hoppbroks þannig að þetta eru hoppa. Stefán, við erum príð að leiða hann bara að spila. Hvað eru hoppbroks? Prófa að leiða hann eins og bara að spila. Nei, þeir eru ekki hann. Og ég heldur að fá að byggja og þetta er meira spennandi landsleikurinn. Hann er að hlýða, hann er að hlýða. Og hlað. Ertu að grínast? Já, betri. Ég er að fríka út. Áfram góð. Áfram góð. Byggja. Góði byggur. Góði byggur. Byggið upp, hann er byggið upp. Góði byggur. Hann var að drepa þig. Þú drepar hann. Hann er góði byggur. Og góði dó. Ég veist það sem er að syngja þig. Já, er þetta Jens sem að hitti mig í kringlun og tók mynd? Er þetta Jens sem að hitti mig í kringlun og tók mynd? Eigum við að taka 2 mínútur og plugga hérna Twitch channel okkar? Já, það er bara að gera svo vel. Þá fyrir hérna í skróla svo. Nei, fyrir hérna hingað. Og haka skróla niður. Og hakaði við hérna display capture. Og gerum við svona og förum hérna á Ice Cold was taken á Twitch. Stefán Allir, Ingi Bauer. Svo erum við með góð sportrund á Twitch líka. Já, það er senast. Það er ég. Mæli mig. Ég er alltaf eitthvað að geima og næs. Já, allir að fucking followa góð sportrund hérna. See all popular clips of me. Þarna, flottur. Sko, þú veist, við erum að tala um það, ég var að streama LOL á þessum tíma, sko. Já, 2017. Flottur. Já, flottur. Flottur gamli. Flottur maður. Ítt á eitt vídeo, hvað má sjá hérna? Sjá hérna, frá. Hvað má sjá hérna? Ég er eftir að sjá fyrsta vídeo, það með vídeokameran her. Þetta er hér? Já, þú ert með vídeokameran her. Já, þetta er Já, hérna, ég er eitthvað... Þú ert ekki með kameran? Þetta er eitthvað eftir einhvern annan gæði, sko. Ég veit ekki alveg hvað þetta er. Ok. Reaction video. Ég er að djóna ykkur leik. Oh my god. Gói djóna leikinn. Get ég djóna leik? Sjáum hvað ég getur hann skrýtna tóri hús. Hvað er að gera? Hvað er góið að gera hana? Oh my god, CSGO merchandise, hvað er þetta? Hvað er ég að gera hana? Það er að klósa hausnum. Hvað er með reaction? Ég veit ekkert hvað ég er að gera hana eins. Daniel sagði LOL. Ok, þetta er flott, mjög flott vídeo. Ég veit ekki hvað Ef þú fær ekki 10 followers svona, herru, þú varst með 111, þú varst með 112. Flott fyrir þú stærn, 111. Ó, og ég var að drepa ykkur. Það var það. Já, vel. Ó, got it. Ég skil ekki hvernig þú drepa ykkur í þessu leik, sko. Og ég ætla... Já, tónlistin sexy. Leg. Þannig dó ég.
Aðalgeir mættar. Þú verður að passa á honum, hann svakalega. Hey, Aðalgeir maður. Hann bara faðmaður. Ég þekki þekkir Aðalgeir. Aðalgeir? Þekkir Aðalgeir? Já. Hann voru Flensborg. Nei, hann er bróður félagsins. Já, hann gamer. Þú veist hvað bróðurinn sést þér, sko? Nei. Arnar Aðalgeirs. Arnar Aðalgeirs. Arnar með svarta, það voru Flensborg. Nei. Skjanna hvít. Hann sagði Arnar Aðalgeirs. Arnar Aðalgeirs. Skaka við hérna fyrstu hérna hverju. Og læsa hérna game capture. Ok, ef við genum þetta eitthvað með það. Hver er tjóna? Herru, hann Jens, hann fekk nafnspjald, hann heimta á nafnspjald þegar hann innramaði nafnspjaldi sem hann fekk. Við vorum líka til eitthvað sitt. Who's name cards in Óli game? Axel. Nú komum við hérna nafnspjald. Hérna er Ice Cold kallt nafnspjald. Kom og þvætt. Hérna er komið smá svona nafnspjald. Þetta er fjórða nafnspjald. Þetta er fjórða nafnspjald. Það er frá. Þessari viku. Hey, er þetta Hlinn Diesel? Þessi er góður. Hérna, viltu fá klipping á 3.000 skall? Það verður spjald. Ó, takk. Hvað? Á 3.000 skall? Klippingu. Borga 3.000 skall fyrir klippingu. Kostar ekki klipping 4.500? Jú, þú svarar klipping á 3.000. Já. Þetta það, heldur það bara öll klipping kostaði alveg eins? Það ekki. Ég held að herraklipping verður bara 8.4.500. Það er alveg svo. Hörling vara. Þú varst alltaf 100% rönding, já. Það er Hlynur, svona homie. Það málið? Já. Það er málið. Það er stafan. Ég er að spája að fara að koma þér og skilja ekki bara eftir eina. Af hverju? Ok, af hverju? Nei, bara þú styrir standið svo vel og... Þú ert ekki bara að fara bara. Fara? Bara standið, við erum bara með 3 klukkutíma og... Teddy boy. Við getum líka alveg að enda þetta, bráðum sko, ef við viljum. Hann sagði Tinna að hún ætti ekki að vaka eftir hún. Ok, snilt maður. Öskir það. Það var sækjan að glöða kortir 11. Fara bara. Herri, góði. Þú stendur svo vel, við erum að följa að henda okkur bara. Já, við kemum að fara þig bara, ég skal stjórna þig. Ég læsi bara eftir mér og... Það læsi bara eftir, myndu bara að loka gluggunum. Ég er búinn að loka gluggunum. En eru þið bara að stríma Fortnite? Bara Fortnite? Á finnst ekki annan leik sem. Það er svo margir leik. Counter-Strike. Fucking Overwatch heldur að ótt stöykt. En núna... PUBG er mjög skemmtilegt. Þú veist stemmar hérna, Jóa Björn Fróla. Sumagleði? Já. Við getum líka að vera sumagleði. Það var bara að deyta. Þetta hvað? Við vorum að dansa. Ertu að möggi vá, Hlynur? Gref Hlynur, Hunting Dwarf. Hlyn Diesel maður. Hlyn Diesel. Ég fíla sko. Hlynur drekkur bara Corona. Þú séð það? Ég veist það. Hvað er talað? Hérna... Hann Jens þarf að senda mig mynd. Ég trú ekki að innræða maður. Já, ég er óvænt, þú veist. Hvað er það? Ég er bara yngra en þetta. Reynir það að fara? Sagði ég gangi? Hæ? Er hann pyrrað? Já, hann... Þú veist það, eins og þú sagði að maður er rétt. Þannig að einn daginn, mástu. Já. 2011. Þú sagði flottist skór. Ég er á leiðinni. Shit, hvað er það? Lótt frá. Það má fyrir líka út hérna þar. Spila öll þetta að vera einn. Hæ? Tjekka. Hvað ertu því? Tjekka. Nei! Fuck! Þetta grínast! Það á líka bara að búa eftir.
god, ég hitt ekki neitt. Já, fuck, þetta er að killa. Takk fyrir það. Höldum af staðinn í draumaland. Er alveg copyright issues á YouTube líka. Ég sagði að það var komið til Twitch, sko. Svona issues með að spila lög og svona. Já, það er það, sko. Bara. Þess vegna erum við með sér playlista sem er ekki copyright. Já. Þess vegna er þetta bara líka íslensk. En er þetta ekki copyright? Þeir eru ekki með ykkur? Það var ekki tekið út, sko, en þeir geti bara tekið monetæri. Já. Það er veit að heyra ekki í þeim stafnum sem ég er að spila með. Þú veist, er ég að fara að skrifa? Jæja guys, let's go to... Hvað er þetta? Er þetta sko? Þú getur talað á núna, sko, við heyrum allt sem við segjum núna. Jæja strákar, eigum við ekki að núna halda inn í draumaland og hérna kíkja hvert annað heldur en eitthvað filthy fields eða eitthvað. Ég nefnir Sweet. Oh my god. Sorry ef að þetta lag er bara ekki nógu gott. Hvað lag er þetta? Höldum af staðinn. Þetta er geggjað lag, þetta er besta lag sem þetta. Gerðir þú það? Þú veist að Selfoss Pep sem getur? Jaha. Hvað er það? Oh my god. 100% frá Hafnarfirði. Það er bara 100% Hvað segir chatið? Er ekki aldrei að fucking illa steiktir að þig og eitthvað? Hvað segir chat? Við erum að hlusta á Sæluna, alls að við byrja, það er horrið. Þetta er eitthvað Sæl. Stefán Farið. Æ, ég ekki að horfa. Já, hann er... Oh my god, er ég vikkurs? Þú veist hvað hann sagði líka joke með J og K. Það er joke og það er joke. Joke. Stefán, finnst þið gaman að kommenta það í staðið fyrir að tala bara? Mér líður alltaf eins og það sé að fara á dolluna. Það er eitthvað. Horfa á það. Ég degi alltaf það degi alltaf fyrst, sko. Það er fáránlegt. Hvor er betri, þú eða Stefán? Ég er svona 150 sinni betri. Ég var eitthvað slátrað í gær. Það kom 7 kill í leik, sko. Damn. Það er 100% eftir, þú getur bara tilbaka og teka. Gerum maður svona stiga niður. Já, þetta er mjög svona. Ekki mjög. Það besta að þetta leiðin er að falla. Gerðu ekki tátt niður.
Ég hata hann leik. Ég fucking hata hann leik. Þú svo náður að byggja sko golf. Jæja, það er að hjálpa mér, ég er snappari. Það er að koma að hjálpa mér. Maður róstaði Ingi minn. Hvað ég er Inga róstaði. Þið með rósta með þessu viljið sko. Bara go wild. Ingi Stefán alltaf að kerja þig. Það er mest að kjafta þessi í heim. Er þetta account hjá Stefáni? Er hann núna bara... Hann er Jensur. Hann er fucking... Hjálpa okkur. Og ég er snappari, hjálpa þér. Ertu með 3 accounta? Jú, má ég? Spytum. Herru, Ölgerðin er ekki bara með Mountain Dew. Þeir eru líka með Kristall. Jaha? Já. Ölgerðin er með Kristall og Mountain Dew og Pepsi. Við elskum Ölgerðina. Gæði sem gerir highlightir í þessu getur klippt saman alla snertingar sem ég fékk frá Stefáni. Bara fyrir lögsóknuna eða? Já, bara... Það er gaur að næstar, fyrir að tala. Það er gaur að næstar, þegar þú segir það. Ólega, það getur sett þessi headphone bónus og það getur auka headphone og heyra mér. Það getur langt og bara getur lengur. Nú heyri ég. Ég skal halda bara. Það er mjög þægilegt. Má ég rósta þig Ingi minn? Jón Ingi, rósta þig Inga sem þú vilt. Rósta Inga sem þú vilt. Give me some Mountain fucking Dew. Hvaða meistari þessi Jens er? Hann er meistari. Þeir eru alltaf að rósta mig, þeir eru ekki að segja neitt. Já, hellum þessi glas. Ég var til í menn, Dave. Skal ég tala með það? Light machine gun. Ég skildi ekki orða það sem hann sagði. Ég nenni ekki að halda það. Nei, það er ekki sko. Ég er ekki að halda það. Það er ekki sko. Þarna! Þarna! Já, 63! Gæði ekkert korrekt. Ég skal translita það bara að vera að segja. Hann er 104. Hefur ekki farað á það? Það er svo skrítið. Hefur ekki að keyra það? Ég bara segja allt sem við segja. Light machine gun. Ég er bara láta að vita hvað ég er, svo þetta sé fer. Þú veit að Byrni. Byrni? Hvað lærði þú það? Byrni. Sýndu? Nei, þetta er flóð. Sýndu? Hér, segðu þetta tíma. Já, Byrni og flóð. Já. Gjáðum bara tíma, já. Hey. Hringur að komast um hér. Gjáðum bara tíma, já. En það, fyrst í með ykkur, er landið búin á Snapchat? Gói sporturönd? Já, með Instagram líka. Eða það er tíma. Þurfum bara tíma. Nei. Gjáðum bara tíma. Ég var góðið kamt þær. Já, sann það. Hver er í? Komið hinga. Flott stíð. Takk. Einstaklega flottur stíð. Hey, you know it.
Ingi Ninja var hringjum, hann sagði ætla að gefa honum Inga öllum sem Fortnite og hann sagði eitthvað Noob of the Year. Það er svo góð. Vilju brandari. The jerk store called, they're running out of you, Ingi. Hvar það að googla þetta? Gæri í austur. Hann segir gæri í austur, dróðum. Það segir ok. Það ekkert að skjóta. Hvernig þarna? Ég að koma með light submachine gun, segðu það við þá. Og þeir heyra það líka sko. Segðu það við þá. Já, þeir annar að koma með light machine gun. Light submachine gun, segðu það við þá. Ætla ekki að drepa það? Ég veit ekki. Ísak Logi on fire! Það er á klárið það, bæ. Hvar eru þeir? Nei! What? Herðu, what? Óli, þú ert einn eftir. Herðu, já, sætt. Hann var að hakka þessi. Þeir klaur, já, þeir eru hakkar. Hann var að hakka. Þeir eru hakkarar. Það veit ekki eitthvað annað. Já. Þeir eru hakkarar. Þeir eru að hakka. Guður, þeir eru klóða hakkarar, sko. Hvað er mesta sem þið náðu vjúið á þessu? Við erum alveg upp í 80. Gangurum bara tíma. Jæja. Koma svo. Is your drama going to have an intermission soon? Sorry, hvar það? Herri, ég var að lega fyrir Lolla. Lolla þannig að. Það tunglinu. Það sjá. Benny Flip. Það sjá. Benny Flip, ég ætla ekki að geggja nafn. King Tippaus. Það er enda sjúklega gott nafn, sko. Viltu trunubæra segja? Já, maður. Þetta er gott að máta djúm. Getur þú rétt fullscreen? Hey yo, it's your boys. Ice Cold. Ég er með svaka prank. Ég er búinn að innvæta King Tippaus. Ég er með svaka prank. Þú er svaka prank? Góður. Geggjaður. Geggjaður. Góður. Snerti með hana. Já. Sérst á Klítu það. Klítu það. Þarna. Hvað ertu að gera? Það eina sem ég hugsa út úr þessu er að þú ert bara að fara núna að þrífa þetta. Það er ekkert prank, sko. Verður þetta ekki fyndið? Það er grænendur lóðir Tjáttu hættur ekki að hlæja þessu. Það er aldrei ekki að marga hlæja þessu. Ég lofa, ég er hættur. Allt eftir árið, þá er hægt að laga saman á þér. Glemt að ég sé að bara... Það lætur loka líktum. Nei. Allt eftir árið. Hvað er þetta? Sko, þetta var bara gæðið skemmtilega. Sorry. Má ég geta aftur, eða? Ekki bakk út sem þú að gera eitthvað. Mér fannst það að finna. Sorry. Getur virkað kamerun hans út, ég ætla að gera það einhverja. Ætlar að gera þetta einu sem að ég vil núna að leika svo þið viti ekki að það sé að fara að gera. Já. Ok. Hvað er í gangi? Getur gert kameruna víðari. Já, gerum kameruna víðari. Við erum í kameru. Og hvað er að vera að gera? Við erum eitthvað svona að drekka Mountain Dew eða eitthvað. Já, ég er eitthvað hérna bara eitthvað. Og þú ert að koma fram með þér, sko. Já, ok. Ó, gaur, takt hann! Hey, Takt hann! Hvar eru þið? Takt hann! Hvar eru þið? Takt hann!
What? Ertu ekki að grínast í mér? Hvað er að? Ertu klikkaður það? Ég fekk þér í sokk í er að fara að gefa 200 sokka. Ég fekk þér í sokk. Með allan. Shit. Fekk þér í sokk í augað. Vá, ég hef aldrei brugðið jafn mikið, sko. Vá, við erum bara að gefa 200 sokka. Fylgist með. Vá. Þetta er vel gert, þetta er góða leikar. Það fylgjar alltaf. Eins og þetta sé svona fylgjar alltaf. Já. Ég held að fólk hafi ekki náðu allt svo. Þú trakka mig. Herri, ég er... Þetta er nett Já, ég heyri þér. Hvað segir kallinn? Maður fór sokk, þeir eru bestir. Fara sockbox.is og... Þetta taka þér eftir. Sjáu þennan, getið þið farið leikulu? Gói sportrönd. Já, þú búinnar ekkert annað en að. Hvað erum við með það? Það er ekkert annað en að. Gói sportrönd. Veitu þið? Komdu. Ok. Takk fyrir okkur. Þetta var gætt. Þetta var gott grín. Kaupið mig á tix.is á leikrit okkar. Uppistand. Nei, leikrit. Já. Hérna sjáum við Stefán. Drífið eftir brandara sinn. Shit, man. Fuck, hann er brá. Sorry, man. Hann er brá. Hvað ertu með það, Stefán? Er þetta sokkar? Er þetta sokkar? Hörru, við þurfum að... Nei, þetta er alltaf góð. Hvað er þið droppa? Þetta er alltaf góð, ég skal leggja inn undir okkar. Ballers. Sorry með þetta maður, ég skal leggja inn 100k. Fyrir bólinu. Herru, þegar hvað það fyndið öllum hann að kommentar. Maður fór Mountain Dew, Jensen. Herru, eins og fólk á að vita, þá er alltaf gjafaleikur í hérna... Best of. Í best of. Þið þurfum að kommenta til besta vídeo á lögðar. Jelly. Sorry, erum við að lenda okkur í sérstökum stað, eða? Þetta er alltaf. Ok, ég ætla alveg að einbeita mig núna. Já, einbeita þig. Ég skal hætta þessu flippi. Nei, þið með alveg flippa. Já, við skulum hætta þessu flippi. Það er Stefán, hætt þú að flippa? Já, ég... Hættu þessu rugli, við erum með... Oh shit, man! Fuck! Fuck, hann er brá! Shit, man. Nú ertu að byrja að ruggla, Stefán. Ég elskar þessu svetti. Ekki að það veit ég okkur sko, djúvillig gaman. Djúvillig gaman hjá okkur. Erum við bara einir eða? Já. Erum við bara einar? Erum við bara einar hérna. Já, það er annar hjá okkur Ingi. Já, ég ætla að tala um í húsinu. Bara hérna inni, skilur. Hvar eru þeir? Nei, já, þú ert á öðru stað, sko. Ég er með King Tip House. Já, við Lollan erum á öðru stað, sko. Ég er að koma til lengur. Það setja gaurina. Það er tveir. Tilbúin að. Svona. Það er eitt kall hjá okkur. Ég hýta bara ekki. Ok, what? Hvað er í gangi hérna? Það er að glitcha. Tók hann? Vel gert. Hvað er það? Hvar? Ég er alltaf einn hérna. Ég er með þér sko. Ég er mættur. Oh my god, 165. Hann er það, þessi þyrlan er þar. Þessi þyrlanir. Húsin við hliða því. Er þið ykkur veginn eða? Nei, sko. Ég bara við hliðina þið sko. Hvar ertu? Hann er 150. 150? Hérna koma, það er sjá. Oh my god. Þeir eru í vesinni. Þú er með skotum.
hitt ég hann mikið shotgun bara. Er ég fáið því? Ég hata þessum í þessum leik. Alveg gjörsamlega hata mig. Shit, liti! Vel gert. Var einhver að horfa á þetta? Má ég spyrja? Var einhver að horfa á þetta? Eru búin að drepa alla? Já, eru með eitthvað skotana eða eitthvað svoleiðis? Og það er skotið í hvað? Með eitthvað, ég veit ekki hvað best þetta er. Shotgun og... Shotgun? Ég er með mjög léleg... Nei, ég fann hérna. Þetta kemur alltaf. Kallt að hérna. Er ekki að fara að rölda að hérna fucking hringnum? Kista. Það er bara að finna kerrugstur. Hellinga fucking kistum. Herru, Heavy shotgun hérna. Eitthvað. Ég takk bara þær, fuck it. Ok, sorry, ég held að setja skora með körunni hérna. Ok, tjekka það. Tjekka tímuna það. Já. Það er ekki hægt. Herru, hérna förum við alltaf hringnum. Hvað? Oh! Vantar einhvern shield, nei. Já, ég taka... Já, ég tek bandis. Þurfum ekki 2 tættingar, það er góður. Hvað, Stefán? Jaka! Kom. You fucking coming? Hey, King Tippahaus got a card. King Tippahaus. Gert. Lollan er að byrja eftir mér. Let's go bros, Ingi. Er hann að spila með okkur hann Jón Ingi? Nei, ég veit ekki. You have your entire life to be a jerk, why not take today off? Aha! Ég fíla þetta roast. Ég er að koma meira roast á mig. Kistu hana. Ég nenni einhvern gjafaleik, vill bara sopa hjá Stefán. Ok. Herru, við þurfum að finna shoppingkart fyrir okkur, Lollan. Já, við erum að hingra bara þegar við erum komin inn í hringin. Já, ég ætla að finna shoppingkart hérna. Er Lollan til í að reyna að finna shoppingkart með mér, eða? Lollan. Komið þið rétt í hringnum, sko. Röltið bara eitthvað. Já, bara verið til í shoppingkart með þess að skoða. Þú ræður ekkert yfir mig hvað ég geri. Benny Flip, I'm waiting here boys. Átta tunglinu. Eftir hverju? Benny Flip, já. Já, svo varstu setna á hann maður. Ég bauð þér. Hvað tökum næsta? Ég elskar trunubörsa á... Nei, að minna okkur á það. Nei, að kommenta þegar við erum búin með næsta þannaleik. Er það bara hendi gjafaleika? Sástu þetta headshot hjá mér á hann, Stefán, eða? Já, geðvitt. Ég held að það var ekki að segja. Væntanlega var ég að horfa á strímið. Af hverju er ekki neitt búinn að segja mér að reloada hérna? Reloada, ég veit yfir shit. Fuck maður. Ég veit það er heimskur. Sorry, það er ekki hljóð, það var ekki hljóð í leiknum. Já. Já, shit. Ég mjútaði á hann þegar eitthvað að dansa. Það heyrist í okkur. Hvort er betra að vera með meds eða medkit? Sko, það fer eftir, sko, ef þetta hleypur undan storminu, þá er fínt að taka eitthvað plástur. En ef þetta 100% held, þá fyrir medka. Ég er með nóga bandages, þannig að þú getur verið með medkit, sko. Þú verður í kerru, hérna, góði. Herru, roleplay, Ingi Báður og góð sportar gera kerru roleplay. Þú vorum að ég á. Nei, ég svo með á. Það ég keira, viltu keira? Ég skal keira. Ok, space, push, control, ok. Hvað á maður að gera? Bara tilbaka? Já, what, þú sér ekki bílinn hérna. Já. What? Ok, herru, þú gerir. Á ég að gera það? Herru, hérna, Ljóni er að spá í kíkja smá.
Já. Sko, Ljóni. ég held þessi bara hálftíma eftir, en þú ert alltaf ekki við það. Já, maður. Ljóni hann er eitt besti DJ áttins. Nei. Það var að klára á sumaglegin. Já, við erum til að fá eftir á sumaglegin. Já. Hvernig gengur? Hvað heitir hann? Þú ert ekki alveg að hitta. Ég sé allt öðruvísi þannig þú. Ég er á vítum. Tilbúin. Viltu eftir til sumaglegin eða? Já, það má líka. Sjáum hvað það sé. Við erum bara komin í eitthvað rúm. Blessar! Hvernig er sumaglegin? Er þið ennþá á sumaglegin eða? Herru, er Helgi Eystinsson just subscribe? Við hérna... Takk fyrir þetta Helgi maður. Ertu að spá í rúlla? Kíkja við eða? Já, við verðum kannski hálftíma viðbót, kannski 11 eða eitthvað. Ætlarðu að gunna? Ok, sjátt. Nei. Herru, sérstaklega leinigestur, Ljóni er að koma, ég heyrði þetta. Leinigestur. Herru, við erum að gleyma okkar manni King Papers. Ingi með 2 kill, Stóri Sportsman með engin kill. Ég er sko að frið. Ég er gaman að skýra á fólki, eitthvað Mountain Dew og nokkuð í bóli og sokka. Það er einhver gæja að tala um að við erum dauðir og við erum eitthvað hækjur á stömi, en ég held að það er ekki nýta. Ég var að henda okkur inn í lóni líka. Já. Vil það? What? Herðu. Ó, það er droppir. Glazebox var að lenda á Selfoss. Selfoss. Hækkaði þetta. Ó, það er svona danssprengi hérna. Tók ég bara hann. Takk ég hana. Ég Viltu ekki fá hana treysti first, mér eða? fyrir því. Það var meiri sveppi. Það var eftir að lúta henni, sko. Það er fullt af sveppi með það. Hvað gerir það? Það færi 5 skjöld og það er sem síld og skjöld svona. Það er að koma þér að vöðu. Sáðu ykkur það? Hvað? Það voru með til. Norðvest skaurar. Skaurar? Já. Hvar? Hver er með jetpack? King Tippas með jetpack. Djús King. Það er ekki King Tippas, það er ekkert King Tippas. Hvar eru þeir? Voru þarna norð. Já, Já, ok. þeir eru farnir út af sko. Hvernig anskotan náðum að gera þetta? Þeir eru þarna lengst sko. Oh, fuck. Var ekki skaut lóðum eða? Nei. Fuck, sko. Leggur sem bara krættu. Ó! Takk að það. Hvar eru þeir? 15, cirka. Já.
skulum ekki tunnelvísina og passa ykkur í kringum. Passa að fara ekki of langt, sko. Gyða spyr hvort hann eigi að carry okkur. Pöldi, það er bara ein stelpa að spila þetta kvöldi. Bara ein? Ein stelpa. What? Ég held að það eru fleiri stelpur sem spila þetta. Hún hafði með þess að loka killið þegar við vinnum. Þess að maður fá hann aftur í stríð. Það er hún spilaði með okkur, sko, hún kom ekki hins. Það er svo margir sem er að nota YouTube-akkántin hjá fóröldum sinni, þannig að hann veit aldrei hver þetta er. Hvað er einnig þetta? Þeir voru að hlaupa norðvest. Þeir eru bara... Sanna. Bak við steinin þarna. Fín klippa sem það er að geggjast það. Það er ekkert að vera þetta með. Bobba það. Nei, ég veit. Ok, það sé hlusta á bomba. Það er bíða. Gyða Sigmundsdóttir, just subscribe. Þvílíkt legend. Woohoo! Sáu þið þetta? Nú tekum maður minigun, tilbúinlega. Yep. Oh my god, shit. Hvað bak? Nei, það hægra meginn. Vinsta meginn. Skjöld eða eitthvað? Nei, jú, Jú, ég fáðist fagra. er með fucking... Þú ert líka með badges, sko. Já. Það er gæra hérna uppi sem við vorum á hann. Já, hann að suður, 195. Já. Gætu verið að það hringdi, sko. Þetta er meira high ground, sko. Já. Það er alltaf meðalega. Óguð. Ég sá eitthvað skot í hann. Fuck, ég búið með fyrir. Ha! Ég kæst eitthvað rífa eða? Nei. Ég er gæðið með minni. Já, what? Þetta með tímuna. Sorry. Calling to you, man. Content! Calling to you, man. Þetta saman. Nei. Þriðasæti. Það er betur en Stefán allir. Það er ég. Við varum alltaf mikið að hugsa liðið sem var uppi. Já. Þannig við enduðum að... Jás! Æ, Bjarn. Blessaður Bjarni Jarl. Þú varstu Bjarni Jarl, eða ekki? Jú, fokkin Flensborg mér. Flensborg mér. Herru, ég vætum hérna... Hvernig átti ég að væta það? Benny Flip, já.
mann sem getur komið með þessu sko. Flottur körfubolti, Benni Flint. Gunnar Þór. Fór Ingi, strax. Já. er ekki klukkan orðin 10:11 eða? Klukkan 10:11 eða? Hérna. Sem þýðir. Endið þetta á öllu? Nei. Er ekki einhver gaur að koma? Jú, hann er skemmtilegur. En hvað, gerist eitthvað 11? Nei, ég þarf að sækja hann. Já. Viltu sækja hann og biðja um að spila hingað? Eða viltu... Sjá bara, ef þið eru... Tökum við ykkur veit, fyrsta... Já. Taktu. Það höldum við aðeins gangandi á meðan við erum að fara að fá gest, eitthvað DJ. Herðu, unnarinn maður. Herðu það Bjarni Jarl bara að heilsa þér? Já. Fucking skil og stúbi. Herðu, með hverju megum við að spila núna? Spilum með... erum við búin að spila með Óla, Axel? Nei. Tjekka invites. Erum við búin að spila með Birgir Nathan? Nei. Þú veist, á einhvern mann leik að kópa þér, máttu poppa inn frá hvernig þú vilt og segja hæ. Þú segir. Ha. Hey, ég elska þig líka. Já, ég bara, veit ekki fyrir þetta síðan. Hvað segir þið? Já, það er litla hann hingað hérna. Þú fórst náttúrulega að keypta þér ís. Þannig að... það er litla hann hingað. Já, fannstu það? Ég sé það ekki sko. Í hillunni, já. Hvað er í hillunni? Nei, starta það. Það horfa á streamið? Yes! Já. Viltu ekki joina það? Ef þú meinar Jú, ekkert þetta er með komið. því. Ok. Vá, þú ert komið með stream game on point, bara skiptum Ég og... fucking gæða góð í þessu sko. Fættist streami. Hann er að... Okay. Hann er að brjóta brandar að skramast. Jóni er með... Hvað segir Ísak Logi? Jóni með... Ísak Logi, ætlar þú ready? Ísak, ertu ready? Æjæjæj. Fjastrygginn hans Ísaks virkar ekki. Herðu. Ok. Virkar hún núna? Ok. Já, það er, sko... Fjastrygginn hans virkar ekki, en við skulum gefa honum... Ok. Þetta herbyggi lyktar örugglega eins og klefi í opnumverk. True. Herðu, við þurfum að kikka Ísaki bara því miður. Ertu búinn að spila eitthvað með okkur, Ísak? Það var að spyrja hver er þetta, segja þetta sé Ice Cold. Ok, og invite ykkur með. Það er ekki að spila með það sem veit ekki hver Ice Cold er. Hver er þetta? Hver er þetta? Þú veist, mamma segja, pappa segja, hver er þetta að spila með? Nei, það er að segja að við svolítið að spila með Ice Cold og góða sportum. What do you call Stefán Atli with a mustache? Meistari? Hæ, er þetta Tinna? Ég er Stefán. Þú verður að svara þessu. Songs, what do you call Stefán Atli with a mustache? Meistara. Ég veit það ekki. Hvað kallar maður Stefán Atli with a mustache? Fortnite. Fortnite? Wow, stíl. Og mér finnst þessi með góð með kaninu. Þannig að, what's Easter Bunny's favorite restaurant? And IHOP. Gekka. Ok, hvað er að droppa? Chat. Já, góður. Ég er hættur í tímanum. Það var að nefna. Slík.
Sjálfum mig. Ok, hver þarf þess leik? Lútleik. Nei, Jú, að kommenta það, lútleik. Long time no see. Viltu breyta? Hvað segja harfiskur við hinn? Tóla maður. Breyti læti. Það er Bjarni. Bjarni alltaf. Breyta henni í læti? Já. Ó, kallt takk. Nice. Hann er með Bjarni í LA. Er hann í LA? Hvað er það í LA, Bjarni? Taka vídeo fyrir Chris Carl. Í alveg? Wow. Það er huge. Þannig að hann sagði hann að bitch var sig. Já. Er hann ekki búinn að lúta þetta? Oh. Shit. Þá var Stefán alltaf farin. Sjokker. Jó maður. Þú voru að passa á Ísak, hann er besti Fortnite-spöður landsins. Ísak? Já, hæ, ég er Ísak, ég er fyrst. Ertu við Ísak? Ó, hvað er kjúpan? Viltu spila? Ég til þessu Ísak aðeins frends. Wow, shit. Ok. Shit. Ísak er svaklega, hann var Það er svolítið átið, sko. Hann var að average á 10 kill í stöðleik. Ég var hann á killi bæði, það er enginn að fagna þér. Woo, vel gert! Þetta er Ingólfur Gretsson, a.k.a. Gói Sportun. Graði, Sportun. Já, er þetta þú? Já, maður. Við lentum eins og í fætt út á íbúð. Já. Já, svo ég er snúið mig við. Ég er svo fókus. Er þið bíl? Það voru við sem leikum í bílum. Við fengum við tókum hvoru íbúðuna. Ég hélt alveg að þú hefði tekið hana. Og ég hélt að þið hefði tekið hana. Svo heilt að Black Ops smá svona... Já. Það bara... Við sem millir. Hvað fækst þú ekki íbúðuna? Það voru bíl í bíl. Við líka. Það er óþægilegt. Nei, ég fór bara að við honum eitthvað. Já, maður, já. Good shot. Hvað segir? Já, hvað það er kallt. Við vissum þetta vel. Þetta þú eða? Já. Viljið þið þú, strákar? Ég þú. Ég er með hellingbissum á það, sko. Ég þú. Stöður það. Hvernig skipti ég yfir í byssunar aftur? Einn. Allt til að reynsa, ef þetta reynsa. Hvernig Ég undir... Tvö mismunist. Það er eitt sýning á því hérna. Já. Það var bara byggt og hún er bara... Já. Góða slátræðina. Fór í bak. Klárið það? Það fara í bak. Ok. En Þeir eru að panika. Jens kommentaði ljónið með fullt að ég. Hækka í þetta. Ok, hækkum í þetta. Þú getur bara að segja bara hækka. Hækka. Er hann líka bara með þetta stilt lágt? Vá. Þarna. Wow. Sjáu þetta. Íslenski sokkar. Íslenski sokkurinn. Hashtag íslenski sokkurinn. Hvernig er það? Ó! Hvernig er það hálf? Sáðu þetta? Ég geta kallað þetta íslenski sokkur. Sáðu þetta ykkur það? Missa 152. Elimination. Ó, fuck, þetta er þig. Takk hann að skjölda frekna. Strákar, með þetta HP. Þannig að er þetta allt satt? Það má ég fara eitt svona, má ég köpa hana þinn? Strákar. Ok, þú má prófa þetta með það. Já, Það er greinir í Ertu með medsi eða hvað? Ég með
Eyjarskot. Hérna, getið, hann tók meddið minn. Þess fáið. Þannig. Sáðu þetta? En tjáttið ekkert að fylgjast með það? Ekki minnast á mig. Ekki fara, það er gott hérna. Æ, fuck. Þetta er slag. Let's go. Ok. Ég er svolítið víraður að þér. Víkingur? Bjarni Jarl eða eitthvað? Hann er að reyna að horfa á stríma bara? Já. Bjarni Jarl, Víkingur búið að hilsa þér? Nei. Hei, Bjarni. Guð, djöðlega er erfitt án þín. Það er svo mikið af áhugaverðu fólki án þín. Blikk. Við vinnum saman. Svona eini skemmtilegi gaurinn sem fór hann. Ekki minnast á mig. Ok. Benny Flip, dope. Já, ert þú ekki DJ? Hvað ert þú? Ert þú eitthvað svona dæmi? Hann er svona darker DJ. Ert þú eitthvað dæmi? Herru, þú vinnur með pappa núna. Pappa DJ? Hey, Jón Ingi, takk fyrir subscribe, Jón Ingi. Velkomin í eitthvað gang sem heitir eitthvað Ice Gang. Hey. Já, þetta er þetta. Já. Gæjar í vestur. Oh my god, hvað það sakkaði mér. Sérra, gæja í vestur. Gæja þetta líka í Southwest. Ok, þú ert komið fucking kill. Þú ert svo góður Ísak. Ég er búinn að sakna þér nefnilega. Það ekki? Jú. Góður komið 3 kill. Fæði mikið af þetta. 24 góður. Sveitland. Sveitland? Ó, gæja hann. Það er að koma. Ó, fuck! Af hverju get ég ekki skotist við þér að með það? Það gengur okkur. Ég er ekki sponsoraður, en Mountain Dew, ef þið eru þarna, call me. Mér var svo flott Pepsi-sponsor líka. Já, það ekki. Var þetta einst? Já, það var einst. Hella einst. Það er bara svo sætur og það stendir. Já. Mountain Dew. Algjörðin. Æ. Fuck. Góðu. Djöfull. Hvað var maður að gera? Mountain Dew. Mountain Dew. Axel, spilaðu? Já. Stendur fucking vel. Stendur fucking vel. Ég tekur það ekki það. Ertu þreyttur eða? En, já, ég standa þessu upp. Ef þú fyrir litla ísköpun, getur þú fengið Mountain Dew. Ekki stóri ísköpun. Ég hef aldrei að fara í Ha? Aldrei áður sterk sem að er fucking. Do the do. Herru, ég er að spá í, mér langar svo mikið að invita Ísak Logi. Gekkja. Ekki tjóðið, vinur minn. Ok, ég er að segja, Stefán. Já. Þú miðar byssunni og byrjar að skjóta, það virkar ekki.
Já. Já, það er hérna... Ég Crouch. tók reyna. Já, er það út af crouch? Ég held að, þú veist, þú ekki halda inn í crouchin. Sorry, ég þóla ekki þegar ég á að fara að sofa og ég er ekki grófin. Ertu að reyna að hjálpa, og gera góða vístík? Vaknar 5? Nei. Herru, Ingo, bara svo... Ég var fyrir ógislega sent að sofa, en það var bara fyrir mig, þú veist. Bara svo gleymið þið ekki, getur þið tekið hérna, komið í sæl og verið velkonni best of og svo hérna, takk, og svo takk fyrir áhörðu. Ok. Lóni, verður með? Þú veist, þið eru að horfa á best of livestream nr. 20. Ok, þið eru að horfa á best of livestream 20. Hvað er gangi ég alltaf sko? Þetta er bara næst, með Króla hérna og Jópi. Já. Stjórna mér. Þetta er Flóni. Ég er alveg tindur í alltaf skaka fyrir þetta. Þetta mátt svo mikið ekki svera að segja. Það finnum við þetta, hann var bara að grínast. Og svo bara takk fyrir áhorfið og sjáumst í næstu viku. Takk fyrir áhorfið, sjáumst í næstu viku. Eitthvað getur pluggað Instagraminu þínu? Ætla að senda mér tölvupóst á ingoraskat@gmail.com. Sendi mér skilabóð á Instagram gói sportrönd. Followði klettinn minn og eldinn sem er Tinna BK á Snapchat. Og Bjöggi og sér þetta skuldur mér það pening. 20.000 skall, þú er nýfluttur heim, ég veit þú ert komin heim, þú vilt bara ekki heyri mér. En borgaði þennan pening, endilega, soon-ish. Þetta var gett, ég er fá beef. Heimilsvangi með það. Arnarnes 30. Já. Með hann dæmi miljónunum. Veitu? Þetta var að senda mér post. En lennstu þið samt ángrís í bíf út af einhverju íbúð? Nei, við varum bara geðveikt svona tíma. Já, við vorum alls ekki að líkla okkur, þá vorum við ekki við. Þú varst ekki, það var bara stundum. Já, þú varst Við vorum ekki að því. Þú varst ekki það. Hann ætlaði svona að búa með mér í sér í. Já, ok. Ok. Við erum samt klukkur svo margt. Oh shit. Þetta er yfir dögn. Já. Hérna... Voru að spila? Við vorum að spila. Sumargleð. Oh shit. Hérna... Hún var í Hafnarfirði. Hún var turd. The roof off. Það var enda rosaleg stemning þarna. Varst þú að DJ, Axel? Bara með strákunum. Var góð stemning? Já. Já. Þú var 50 dagar. Hvað var aftur sem Króli? Stoppar ekki. Hvaða vinnuheiti var Króli aftur með fyrir þig síðast? Hvað segir þið? Backup, DJ, lífur, nei hvað? Ég lífverðir. Já. Persónupía. Backup DJ, nákvæmlega, svo er ég líka, ef að Jói formallur, þá tek ég við margir. Það er svakalegt, heyrðu þetta? Aflýsingamæðurinn fyrir Joey P, sjá þetta? Ég skrifa undir samning, þannig að ég þarf að vera oftast snúðaður. Ok, er það málið? Það er nefnilega málið, sko. Hann er líka bara svo gangsta hann. Aflýsingamæðurinn fyrir Joey P. Þetta er... Grótart. Grótart. Þá farinn. Ég er svo... Axel er að laga hárið. Nei, það er stilla. Já. Ég er búinn að ræða mig í Impressions. Nei. Herri, hverjum er ég að heyri syngja með mér? Jópi. Herri, Anna, hvað ætlum við að hoppa? Herri, hoppum hérna í hingað. Takktu mikka mús úr húttu. Er ég að fara í þetta? Nei. Hvað? Núna? Já. Hvað segir maður í huddinu? Erum við að fara í litla bæinn eða? Já, þannig. Nei, ekki þennan. Þannig að þú voru að setja fallíðina hana og íta hinga og sér að við erum bara að hinga út hérna. Já, ok, fuck. Er þið tilbúinir í geggjaðan brandara? Ég er líka Króla. Ok, ég verða hann á þessu stafni. Strákar, lama. Já. Ægilegt að sjá þig. Ægilegt að sjá þig. Það er partí. Já, það veist. Það var alveg næst.
Ég var bara að koma, ég veit ekki. Þetta er Bjarni Jarl, hann er að vinna með pappa mínum. Nennir þú ekki minnast á það? Ok, takk. Sorry. Hvora staðurinn minna við það ekki minnast á að setja vinnu Bjarni Jarl? Hvað er hann að gera í LA? Ekki eitthvað... Bjarni, hann er að gera vídeo fyrir Chris Karam, nýtt app á launcha. Það er ekki alveg frekar hjút. Það er hjút sko. Það er einhver gæði sem á Candy Crush sem var að fjárfesti. Það er næs. Fengið bak. Já. Maður bak. Þetta er dags að kista á Thumbs up. Börn, hann er ástæður. Þú eigir ekki kistuna, ekki? Eigir ekki kistuna? Hætti að stríða mér! Þú mistir af öllum vopnunum, Axel. Ah, shit, man! Fuck! Ertu döð? Ha? Gæri. Þeir eru bara að kalla mig núpa og eitthvað. Ég man, þú var svo spenntur að fá að koma aftur eftir að hafa komið síðast. Og það var svo gaman að... Viku síðan. Nei, er þetta 2 vikur? Ég kom... Nei, það var viku síðan. Aha! Viku síðan. Varstu svona stutt síðan? Svo heittist þið þarna í partíinu þarna Black Box. Já. Ég elskar Black Box. Ég elskar líka Black Box. Gói Sportfrönd var líka þar. Hafið fengið einhverju off-menu hamburger á Black Box? Geggjaður. Undir borðinu. Það er svo. Ég veit ekki sigur hvað heitir svo. En Axel, ég er með skjöld fyrir þig. Ok. Það sé eitthvað mjög fyndið. Ég held að Jón Gunnar Gerdal viti ekki hvað ég heiti. Þannig hann tekur alltaf á móti mér sem Hip-hop! Ég gera það við flesta bara í stúdíónu sem er ekki rappara. Hann kom sko, hann í fyrradag til okkar á borðinu. Snappara! Maður eitthvað, já! Ég sagði við hann, Jón Gunnar Gerdal, horfa á Fortnite live sem alla 15 dag og segja krökkunum að horfa, spila þau ekki Fortnite? Hann eitthvað, meira Fortnite fyrir þessi helviti spöld. Svona getur við bara byrjað að svara. Þessi helviti spöld spila alltaf mikið Fortnite. Pizza! Raskari! Herru, Axel, stoppa það, ég er með skjöld fyrir þig. Skjöld? Lemon! Já, takk. Lemon! Drekkt hennar skjöld, hann er búinn að selja lemon. Já. Er það? Ég heyri það. Hvað var þetta við áttum samræði lemon? Er það hægt í samræðunum? Já. Vissu það er ekki hægt að fá hérna síðan á lemon. Í alveg? Nei, samt ekki, ég er ekki stíkandi. Herru, var ekki vinur okkur úr Flensborg að vinna á lemon? Jú, Kristinn Óli. Króli var lemon. Nei, vinur okkar Góa á Flensborg. Ógst, það var reyndi. Mér líður svo allir svona gaurar sem voru ekki alveg að meika það í skólanum byrja að vinna fjóður og vísa. Ok. Þú veist, þeir voru svona nettir, skilur. Já. Nettir. Þú töffarar. Já, veit það. Komið sjúkt bönn. Það var eitt strákur sem að hætti skólanum og er núna hérna... Ég held að það sé ambassador Joe & Juice. Það var einhverju auglýsingu á Facebook. Gummi Jökull? Nei, Gummi. Bara fyrir þá Worldwide. Jú, Egill. Það er mjög næst, guð. Hann er fárlega sjátt á hann. Hann er geggjaður að kasta klukk. Kjærur þetta. Kalli er líka í auglýsingu fyrir Joe & Juice, sjátt á hann. Ég held að bara ekki sé pröfa það. Já, svona þegar það reyna. Já, hafið þið hort á keppnindar hér? Já, það er eitthvað svona. Ég er að hoppa. Það er bara heimsmið, eða eitthvað mót. Axel, reynda að drepa einhvern. Ég er að eyðileggja hús, maður. Þetta er klósið. En nú er eitthvað... Sko, ég er að segja það, Ísak var með 3 kill, sko. Já, ekki. Gói var með 2 Það er kill. gauðin sem kallaði mig núpa. Það er eitthvað gauðin að skjóta þetta mjög. Nei, ég er að koma stráð, ég er að koma ekki mál. Sjáðu mig! Ísak, þú reyna þetta bláa eða grá? Blá er betra. Grátt er verst. Það er svona 100 skot, þannig að mjög erfitt að hitta. Hvað er gaurinn? Hvað er gaurinn? Þú voru það kannski bara einhver rockir að skjóta það? Já. Ákveður vinna ykkur ekki í miðin og býða það? Já. Í staðan fyrir að vera þurfa svona ferð frá þetta heimum sem að vinna. Hvað segirðu? Verður bara í miðinni? Já. Maður þarf alveg að vera á hreyfingu, sko. Shoutout á fucking... Já.
Var ekki alveg fucking mikið af fólki á sumargleðinu eða? Já, það er Ég var eins og að taka vídeo í sumargleðinu fyrir 2 ára. Þið vorum samfélagsleikar, ekki? Jú. Vlog. Vlog. Þetta er fyrsta vlogið sem ég kem í. Nei, varst þú ekki hérna á kickboxing-keppninni? Nei, ég reyndar sást einu svona aðeins í mig á Airways. Það var ég svona hálfsvondur eitthvað í stúdíu. Já. Loftbylgjur. Það er að segja þetta okkur að finna á sumargleðinu. Já. Þannig að Axel var með einhverja snúrur sem ég hélt á. Já. Ég var að láta hann hafa. Það eru gaurur í austur, 115. Komi. Gaurur, ég náður að segja að gaurur í austur 105. Íst. Snúði. Passa. Nei, ekki skjóta. Ég ætla að... Snöpi. Fór baka veginn. Ég? Hlaði svona. Það var hér strögg. Já, það þarf ekki það. Allt ofið. Baka veginn. Reyndu svona... Hefur þú spilað hann leikað? Nei, hann er samt bara góður eiginlega í öllum leikjum, sama hvað. Ég reynda svona axa mynda hann ekki að beina og sjá hvernig það er stöldur áður og opnaði svona... Það er hægt að axa mynda hans. Hefur aldrei séð fucking glaður. Ertu bara fucking óbí í lífinu? Ég er mikið svona Nei, hann er fucking mistari, hann Axel. Já, nei, ég sagði nóbí í lífinu. Já, Axel er mistari, það er bannað diss Axel. Ég er fastur í byggingarefninu, hvernig byrja aftur úr því? Já, klikka upp á 1. Það er 2. Já, ég er með á bakvið. Já, ég er bara góð. Það er alveg típist að krakkan er hans Jóngur að Gerdal horfi á þetta sko. Ég er með hérna svona nýja jump-pattinn. Þetta með nýja hvað? Jump-pattinn, þannig ég get jump-patt. Já. Þannig hérna, ég er með 6 svona bounce-pattar. Já, hann er open play. Hver er þessi Elías skýrsla? Þeir eru bara eitthvað að byggja mig inni, sko. Veitu hvað með? Þessi Elías skýrsla, hann er ekki skrítið það. Takk hann ekki. Kominga. Koma inn. Það er traffic. Ekki vera fyrir fram þá, deyru strax. Nei, það virkar ekki að mig. Ég er að byggja mig upp hérna. Spennandi. Ég veit það ekki. Það eiginlega er svona mikið líf. Það eiginlega Hann er bara að gera þetta óvart. Er ég ekki að gera síld, eða? Sleppur. Við erum ekki Já, ok, geta bara ekki neitt. Þú læknar 5 líf. Þú mátt ekki neitt það. Ég held enga líf. Það er fólk að koma inn í bygginguna. Hanna! Ég nokkaði fucking gaur. Gert! Já, takk maður. Axel að fæða ófætt á bakkassana. Kom inn. Komur inn. Já! Hann dós, kláriðu. Það var annar komið inn, Fór niður á 4. Stefán kom með fucking 2 kill. Pakkaði það. Hanna. Ég pakkaði henni saman. Strákum við lit kampfæðir eða? Komið kampfæðir. Hvað gerir það? Ég kom með 2 kill, það healar okkur. Það er ennþá fight í gangi. Já. En já, eins og ég var að segja ykkur Nei, 2 fucking kill, býta aðeins, ég ætla að slátra. I am slaughtering. What's up, guys? Ég skal maður reyna að segja sögur og fólk var svona, hann er bara svona á. Já, ég veit það, ég stoppið þig. Veistu af hverju? Fólk byrði mig ekki. Af því ég er að slátra í Fortnite, guys. Nei, bara fólk byrði mig ekki. Ég er svo lítið gutt, mann. Nei, maður. Sérstaklega besta vinnum minn, Axel. Nei. Jú. Nei. Það er ennþá alveg 2 eftir úr skvættunni, ég draf hérna sög. Koma strákar. Já, að ég segja ykkur söguna. Hvað þú meina? Þannig að Axel er að fara að DJ eitthvað. Þeir eru búin að byggja svo upp hérna, betur. Ég er ekki fokkið. Hann er kannski svolítið lítið út. Nei, ég elska það mest. Það eru 2 dánir þarna liggjandi. Það er rautt hjálpar fyrir það. Bennitur. Hvað er þessi aumingjar? Þeir eru örugglega að kampa kringum Elías.
Elías. Það er út fyrir. Bóm. Elías. Við erum inn í hringnum. Hringurinn er líka að minnka. Já, komið til hringin. Þeir eru upp á þakinu. Ég næðum sko. Ég fer bara í beysið þeirra. Það skilja Elias eftir. Hey Elias, now what feelings bara suck. Hvað er Elias að segja? Hérna. Nei, hérna. Já. Ok, nú getur þú tala, Elias. Núna, ég er your eyes and ears. Loksins nenni fólk að hlusta á Elias. Oh shit. Ég taka boy. Nei! Fuck! Ég veit maður sem snæpaður. Lendi bláa hringin í guðarbærin. Oh my god. Viltu spila það? Ég? Já. Nei, ég hef aldrei spilað það. Gjörðu yngur, ég væri andist til þess að spila. Ég hef andjúst trú að setja góður. Fyrir mig þetta. Ég er að gera stífla með Ísakir að segja hvað. Oh shit. Hvað, er þetta vatn eða? Ég er samt ekki að tjóka, ég segi, ég hef aldrei áður spilað þetta. Það er bara 100% trú að þér. En langar ykkur að heyra söguna mína? Já. Þannig að Axel á... Ok. Klera? Já. Sorry. Viljið þið spila það? Spila þetta? Ekki segja söguna aldrei. Jú, segi söguna. Það var smá slís hérna í beinni í víkingu. Það er eins og það er alltaf eitthvað í gangi. Ég myndi alltaf söguna. Alltaf að tappa á, þeir áttu lyklaborðið. Kall Studios, velkomin. Takk þú, Víkingur að taka sem fyrsta fórnættek. Ég held ég sé ekki maður til að leipur hann í grunna. Hver tók hann fjastringu? Það er góður í Fortnite, þetta verður að sagga. Hvað músinn hreyfist lítið að sjá þetta? Minnur hann ógeðslega skrítið. Ég hækka hreyfinguna á þessari mús. Ég snurði ekki nýjan daginn í fórið. Nei, hann þurfti að nota svo sjálfur. Hvernig gjör hann aftur hvita? Stefán. Veistu það ekki gamla? Hvar er Stefán? Ég fekk gamla, ég fekk hann hér, gamla. Og hann er bara ógeðslega sterkur, bara... Hvað kallar Stefán? Hvað spila? Músinn hreyfist fokk lítið að... Það er walk the blade. Lítið sensitivity í henni, þú veist. Það er bara hraðar yfir. Já, Ísak, kanntu það ekki? Að breyta svona skrollhraðanum á músinni, sem þetta hreyfist. Það er hægir, þetta skipta það, hægir henni. Nei, bara hvað takkir það. Vil ekki orð X úr ringunum? Hætti ekki. Það er ég er ready. Við erum að fara að rústa þessu. Hvað er Stefán? Herri, ég þarf að köpa þennan nýma. Hvað er þessi Stefán? Róli. Þú verður að gera reddi. Ég gerir bara reddi fyrir hann og hérna, hann kemur. Hætti ekki að hugsa. Sup? Það er halla niður meira Mountain Dew, eða? Hvað það er? Já, fuckast. Það er gert. Herru, farið hérna, settings, svo farið hérna í mouse og mouse sendir til þess. Já, nei, ég vil auka. Auka? Eikur og fyrir? Var ekki 15? Jú, 15 kannski eða eitthvað. Ekki máli. Takk, vennir. Það er til þetta. Hreyfing, hvernig hoppa ég? Já. Spil. Það er ekkert þetta sprint. Nei, ég er brjálaður. Heldur með shift. Heldur með shift. Það er sprint. Hvernig skýt ég? Það er bara vinstri smellur. Hæ? Vinstri smellur til að skjóta. Já, miðar að hægri. Miðar að hægri, skýt vinstri. Hvernig krátsaði? Þetta er bara risky, er það? Risky? Bara tiltið þetta. Hvernig hoppa ég? Space. Hvernig hoppa ég saman? Segðu hvernig hoppa ég. Hæ, þetta er space til þess að hoppa. Já, hvernig ætla að hoppa? Hæ? Hvernig hoppa við? Ég er bara að setja á mappið hérna. Bara núna, hoppa núna bara. Hvernig ekki opna mappið núna? Deployaði þetta ekki sjálfkrafa? Það vona það. Ég veit ekki hvað þessar kistur eru. Það er eitthvað. Ekki eitthvað vopn þarna. Þetta er
slæmt. Hérna hvað er þetta? Rocket Launcher? Ég er með eina byssu. Gaur, ef ég hoppa niður á steigi eða ekki? Það eru laggið maður. Það er byssu geim. Þarna. Hvernig krátsaði? Hvernig krátsaði? Shit. Ég má kannski ekki bóða. Fuck. Takk kærlega fyrir midstream. Ég er farinn. Okay, bye. Hey. Já, sjúta þinn. Ég fór ekki stundum tekið 2 daga út af fyrir það stream sko. Er það sem signature líkt? Það er sveitalíktin líka. Streamlíktin sko. Við erum ekki einu sem bæði annars. Hvar? Það er að halda mig við ykkur. Jó! Ég var að brjóta neður eitthvað við. Það er til hérna. Tiltækt. Tiltækt. Það er ekkert reloadað mér, það er nokkuð ég sagt. Hey chat, eða ekki. Bak mig, á bak okkur, passaði, á bak okkur. Ekki það, fyrsti leikurinn minn. Fyrsti leikurinn. Allir farnir nema ég verð að halda chattur í gangandi. Spyrja ykkur spurningar í chattu.